Бадуев СаӀид. Бешто. Доьшуш верг Халид Тахгириев. Ял лаьтташ бӀаьсте яра. Стигал дошан басахь тхов бина кхузура. Юкъа хьаьннех а дуьзна лаьттачу дехачу баьццарчу аьрцаш кӀел кешнаш а гора, гонахара керта нийсса ах охьа а кхетта. Цу чаьрчана нийсса хьалха сехьахьа кертана сов гена доццуш, ах дахка а даьлла, лаьтташ цхьа дечиган лоха чурт гора. И чурт шира даларна агӀор даьллера. Цу чуртан ширачу борзда бертал а ваьжна, цхьа стаг Ӏуьллура. Иза вара ерриге а этӀа алгӀовттал а юьйхина, тӀехула гатан доьхка а дихкина леха Ӏаьржа куй болуш. И стаг Ӏуьллура белш кхисталуш. Цуьнан кхисталучу белшах иза воьлхуш ву ала я иза иштта белш кхисталуш висина ву ала хала дара. Цо боху хезара шен корта хьала а кхуьйсуш: «Баба, Бешто хьераваьлла. ХӀумма а дац, баба, Бешто хьераваьлла. Ваьлча ду Бешто хьера. Баьхча ду наха Бешто хьераваьлла». Бештона шен дагна, шен дегӀанна хилларг шена хууш хилчахьана. Бахийта? ХӀумма а зе ца хуьлу цхьанне Бешто хьераваларх. И талхарх цунна тӀаьхьавелха цхьа а вац. Амма и хьераваьлча, хӀара дуьне хӀун ю ца хууш и телхича, са дӀа а даьлла висча, цунна аттам дара. ТӀаккха и паргӀатвер вара. Иза меллаша ирахӀоьттира. Шен хих буьзна бӀаьргаш цӀанбеш цо элира: «Баба, кеста цхьаьна кхетар ду хьуна вай, баба. Кеста цхьаьна хир ду хьуна вай», — аьлла, корта а олийна, иза меллаша волавелира. ТӀаккха цу кошан сехьа башбархулчу гено баьццарчу басарца кечдина лаьтта ширачу чуьрта тӀе а веана, цунах дай куьг хьаькхна. Цунах ахча чу бахана лаьтта ширачу барзда бертал ваьжна Ӏуьллучохь цо элира: «Бусана. ХӀумма а дац хьуна, Бусана, хӀокху Ӏаьржачу латтан кийра хьо ялларх. ХӀумма а дац хьуна, Бусана, кху лаьттан букъа тӀехь Бешто санна гӀайгӀанан хӀордан юккъехь хьо йисина ца хилчахьана. Бен ма хетахь, Бусана. Хилахь паргӀат, хьо паргӀатонан кийрахь хилча. Вай-м кеста цхьаьна хир дай. Вай-м цкъа мацца кхетта цхьаьна ца кхетча йиш яций». Гора а хӀуттуш, иза хьалавелча, цуьнан къаьрзина бӀаьргаш гучудевлира. Уьш меллачу хих буьзна кхохка а белла бара. Цуьнан къаьсташ ца къаьсташ хебарш ихинчу яьлча, беснаш тӀехула охьахьаьдда меттиг а ца хилла, цунна ихина хи мер улдашха дачанаш а хӀиттош охьаихнера. Цуьнан юкъа еха яьлча Ӏаьржачу можах ала мегар дара, иза хан 70 шо кхаьчна ву. Амма цуьнан жимачу къоначу сибато цуьнан 40 шо далахь, кхин доций-м хоуьйтура. Иза цу барза тӀера баьццара буц дӀаса а хьоькхуш юха а вистхилар. Нагахь Бешто телхина вагӀахь, хьуна хууш ду-кх иза хӀунда телхина. Хьуна хууш ду-кх иза хӀун Ӏадат-бахьанехь телхина. Бештона а хаьа-кх, Бусана. Хьуна санна хаьа-кх Бештона а, хьо мича бахьанехь хӀаллакьхилла. Хаьа, ца хууш делара, ма хезна а делара. Аьлла, велхаран мохь болуш иза юха цу ширачу борзда юкъа лекха яьллачу баьццарчу бецан мара вахара. Бешто мила ву, ас дуьйцу хьуна, ахь ладогӀа а ладогӀархо. И дара нийсса 15 шо хьалха. Малх ширачу арара жима юьрта сарралц дешица а кхийлина, хӀинца сарахь цу юьртан гена йоцчу баьццарчу бархатан регӀа тӀехьа чубуш лаьттара. Цуьнан цӀен дарий санна гуш болу го богучу малхе даьккхина цӀен ангали санна лепара. Цо шен лепарца кху юьртан цхьа агӀо цӀийбинера. Кху юьртара йистера жимачу тишачу бахаман да 25 шо кхаьчна Бешто, шен гӀеххьа расха дина уьйдарчу гоьзанах а тесна, цӀанбина. Шайн кӀетӀахула хьеран апарехула санна хьаьдда охьадогӀу тадол а малийна. И дин шайн ханний божалчу бегина дӀа Ӏалаш а бина, шайн лоха мокхачу цӀенох аьтту агӀор цӀа чу вахара. И цӀа гӀеххьа доккха дара. Цу чохь мокхачу цӀенкъарчу истанга тӀе мотт биллина, цомгуш Ӏуьллуш Бешто нана Ракат яра. Цуьнан юьхь ираеллера, цуьнан бӀаьргаш уьш да болчул а баккхий хиллера. Цуьнан бос шираделлачу арал мокха бара. Бешто ша чуваьлча баба муха йо хьо? — хаьттира. Иштта дӀаюккху Бешто, — аьлла, РакаӀата шен шуьйрачу бетан декъа ши балда цӀубдира. Бешто меллаша товха юххехь лаьттачу кхийрачу богнаш тӀе а веана, цхьа кхийра кад схьаэцна, цу чу шура а йоьттина, сискал схьаэцна, цунах жимма яьккхина дуьйраш санна, оцу шури чу а кагйина, РакаӀатан юххе а вахана, чучча когаш бохкуш охьа а хиъна вистхилира. Баба, хьуна хӀума кхолла хан-м хилла хьуна, жимма кхоллий ахь? ТӀаккха РакаӀат шена дуьхьало ца йича, цунна яо волавелира. Ша шура йиъна яьлча, РакаӀат йистхилира. Бешто? ХӀун боху ахь, баба? Бешто, ваьшшиъ кхин доьзалхо, кхин да а воцуш цхьа ши стаг ду. Цул совнаха со цамгаро лаьцна а ю. Хьо стаг вац, хьоьга хьуна еза зуда йогӀур яц-м ца боху ас. Делахь наха хьо хӀинца тӀаьхьийзаш волу Бусанча хьаладолчу нехан хиларе терра хьоьга йогӀур яц, цо хьо лево бохуш дуьйцу-кх соьга. Нагахь йогӀур йолуш елахь, и ялае а, кхин ялае а, сан бӀаьрг хьожуш боллушехь, цхьа зуда ялехьа. Хьан да дӀаиккхичхьана кхидерг суна дайна а дацара. ХӀинца со ялале, хьо вайн цӀен тӀе оьрсаш гайтахьа суна. Охьа а таьӀна ладоьгӀуш Ӏа Бешто, шен жима жуьрта тӀера таьӀна ала ши бӀаьрг горгабеш, жима ойла а йина вистхилира. Баба, ахь суна бехк ма билла. Ахь хьайн цхьаъ бен кхин доьзалхо ца хиларе терра хьайца эвхьазваккхарна со хьоьца эвхьазву. Нах соь Бусана йогӀур яц, цо со лево бохуш иза дуьйцуш хир ду. Сох нах буьйла а хир бу, со лакхвассавелла бохуш. Кхин цхьаъ Ӏам ду хьуна, баба. Бусанина хӀун пайда хуьлу со леварх, со кхачархьа шена тӀаьхьийзаварх? Баба, цо со шена веза а боху, и мел далахь бакъ ду. Амма хьуна цунах хало хиларна, баба, тахана ас цу гӀуллакхана цхьа йистам йоккхур ю. Бешто жимма кхеча тӀера лаьцна къамел деш РакаӀатан са а тедина, пенах долчу къорзачу истанга тӀехула кхозу шен Ӏаьржа кечйина гӀама схьа а эцна, суьйранна Бусанин хи йисте ваха аравелира. Кху юьртан тогӀи чухула догӀучу хин шина басахь наггахь лаьттачу цӀийно туьнкалгашкахула ирх буьйлуш кӀур ца гора. КӀур бан бара ирх оьхуш, амма иза керташкахь йогучу кхаьллех я товханех бу ала мегар дара, яьлла лаьтташ бӀаьсте хиларна. Цу цӀийношна хьалхарчу акхдаргаш тӀехь, дитташ тӀехь, суьйранна дегачу олхазарийн гӀовгӀанаш яра хеш. Кху хин пурх шина агӀор тӀебогӀучу новкъахула кегийчу наха хи тӀа а кхуьйлуш шайн дой суьйранна чу дерзо чехка цӀа кхуьйлура. Царех цхьаболу кегий нах кегийчу бераша шайн дой цӀа а кхуьйлуьйтуш, хин йистехь соьцура. Уьш боцуш кхин дуккха а нах кху хи тӀе баьхкина бара, хӀинца хи тӀе оьхуш дуккха а мехкарий хиларна. Цу зудаберашца кегийчу наха куьйгаш туьйсуш маьӀ-маьӀнех къамелаш дора. Церан дешнаш дуьхьало а ца еш, церан массо а дешна дуьхьал там беш, зудабераш чӀогӀа царех сакъералуш, гӀадоьхуш доьлура. Цу зудаберийн чамеш кӀудалех детталуш, цӀестан гӀовгӀанаш яра хеш. Кху юьрта юккъехула чекхбуьйлуш хин дехьий-сехьий оьхучу кегийчу наха, цу зудабераш тӀекхаьчча шайн дой тӀетуьйсуш, еттачу шодмийн татанаш хин йист наггахь екайора. Цу хьешийн дешнаш зудабераш дуьхьало а ца йора. Царех цхьаммо: «ЙоӀ йолахь соьга маре», – аьлча, йоӀа шена иза дуьххьара гуш волушехьа: «Дера йогӀур ю-кх со-м», – олура. И зудабераш шайн къамелаш а ца хадош, меллаша хих кӀудалш а юзий, юхадахка чехка цӀа оьхура. Уьш цӀа а ихна шаьш бечу кегийчу нахах наггахь волчо олура: «Дала хӀун боху-м ца хаьа, бакъ ду, и жима кӀорне нахе далийта безам бац сан». Цул тӀаьхьа кхечо олура: «Вешан дагахь долу зудабераш вайна кхачо бен вай Дала кхоьллина а дац, шек ма довлалаш, кӀентий». Иштта шайн жималлех сакъералуш болу и кегий нах, цу дешнех синкъерам а бовлий, гӀадоьхуш, куьйгаш вовшахтоьттуш боьлура. Зудабераш хи оьцучуьра хин тиллинчу жимачу тӀайна гена доцчу хи тӀе а дирзина лаьтташ, кӀайн кир тоьхна, го баьккхина йина чӀогӀа анний керт йолуш, цхьа дика цӀийнош дара, кертахь лаьттачу кӀа орачу машинан ирх яхана Ӏаьржа еха топ гуш. Хи тӀера мехкарий, кегий нах шай-шай чубирзинчул тӀаьхьа цу бахаман диллина лаьттачу жимачу ринжехула кӀайн духар а дуьйхина Бусана араелира. Цуьнан пхьаьрсах тӀе цӀеста кӀудал яра, аьтту буйнахь цӀеста чами бара. Бусана ша ринжех ара ма-елли шен горгачу юьхь тӀера Ӏаьржа ши бӀаьрг дӀасахьажийра. Цу бӀаьргех вуно атта хуур дара цо шен безам болу цхьа стаг лоьхийла. Бусанин цӀеххьара бӀаьрг кхийтира юкъахецна Ӏаьржа гӀовттал а юьйхина, карахь гӀама а йолуш вогӀучу Бештох. Бешто шен гучуваьллачхьана хӀара цӀа еллой, кхуьнан кегий цергаш гучуйовлура иза шена дукха везарна. ТӀаккха цӀеххьана шена хилла цатам дагабогӀий делахь, кхуьнан юьхь цкъа а ца елаелча санна, елаелла хаьий ца хууш санна, кхоллалора. Бусана корта а оллийна меллаша йогӀура хи тӀе. Иза экханна дилхахь а йолуш, дегӀана лекхо стаг яра, хан 18 шо хир долуш. Цуьнан сибатах иза эсала дог-цӀена стаг юй хаарал совнаха, цунна цхьа цатам хиллий хуур дара. Цуьнан когарчу баьццарчу кӀархаш тӀехула юьйхина ши пошмакх цо, лергех кхуза дашо хьалакханаш а гойтуш, тӀехьа дихкина бекастан йовлакхца цӀоьлла къуьйсуш санна яра. Цуьнан когара кӀай ши пазат цуьнан еха коч санна кӀай яцара. Ойла а еш еана, ша хи йисте кхаьчча Бусана шен кӀудал охьа а хӀоттош, шена тӀекхаьчча воллучу Бештога хьаьжира. Кхунна шена болу цатам цӀеххьана бицбелира. ХӀинццалц шена ма-хеттара хӀинца Бешто вовшах чӀогӀа хазахетарна. ХӀара ела къажарна кхуьнан цӀечу беснаш тӀе кегий кӀегнаш хӀиттинера. Бешто тӀехь чоий гӀовттал цхьаьна долуш вацахь, куц долуш стаг вара, муьлххачу йоӀана везалучу кепара дегӀ долуш, массаьрца а вела а велла волуш, зудаберашна дийча там хуьлу хабар шеца чӀогӀа а долуш. Къаьсттина хӀара зудабераш дукха везар бахьана хӀара нахаца тӀекӀаре чӀогӀа йолуш хиларий, хӀоранна там бан хууш хиларий, лаца йогӀучохь чӀогӀа яхь лоцуш хиларий дара. Бешто ша Бусане тӀекхаьчча вела а къежаш, цхьа куьг хан тӀе а хӀоттош элира: «Суьйре дика хила хьан, Бусана». «Далла везийла хьо», — аьлла, Бусана шен сибатца шена и везар хоуьйтуш дӀахӀоьттира. «Бусана», — аьлла, Бешто юха а вистхилира. «ХӀун боху ахь?» — аьлла, Бусана йолчу тӀе елаелира. «Ас хьайга аьллачун ойла йиний ахь?» «Стен боху ахь, ва Бешто?» — аьлла, Бусана шен деха охьадеана Ӏаьржа гиччо лергал тӀехьа а тесча, Бешто: «Да вала кху дуьненан», — олуш, шен карахь ловзо гӀама жагӀан тӀе а язъеш, оьхаза вахана дӀахӀоьттира. «Хьуна хӀун хилла? Ахь хӀун до хьо тахана ма оьхазий ву?» — аьлла, Бусана леррина Бештога хьаьжира. «Суна бахий ахь?» — олуш, Бештос шен тӀе чо балаза Ӏаьржачу аматехь йогу юьхь тӀе дай куьг хьаькхна, къамел дӀадолийра. «Ахь ца динарг суна хилла хӀумма а дац, Бусана. Тахана со хьо йолчу вара, хӀокху кхаа шарахь ас хьоьга лебинчу меттан муьлххачу а хьан агӀор йистехь дагахь ду-кх». «Бусана, дагадогӀий хьуна, дуьххьара ваьш вовший гича, со къен стаг ву, вайшинна гӀуллакх вовшашца дика догӀур дац, наггахь соьга сакъерий Ӏа тӀехьа ас хьайга аьлча, суна хьан даьхний хьашт дац, сайна дукха везавелла хьо сайна хилчахьана Ӏа соь аьлла. Ахь и аьллашехь сайн ницкъ хууш, со юха ийзавелча, тӀехьийзачуьра сеца ма сеца, со маццеана хьоьга йогӀуш ю ала бохуш, таханалц Ӏайса хӀунда тӀе зударий лехкар дицделлий хьуна? Ахь сайга едда йола а ца олуш, сайн дега ехийтахьа со аьлча, молланаш, хьажой вовшах а тоьхна, шена тӀе уьш бахкийча, хьан дас со къен стаг хиларна хьо соьга ца ялар хаьий хьуна, Бусана?» — аьлла, Бешто вистхилча, хьалхе дуьйна тайп-тайпана хийцалуш лаьттачу Бусани бос дика байра. Бешто шен къамел юха дӀадолийра. «Бусана, хьо чӀогӀа езарна, сайн къечу цӀен тӀехь дечу гӀуллакхах а ваьлла, дийнахь деш а доцуш, буьйсанна наб йоцуш, корта хьийре а хилла, кегийчу нахаца йолчу уьйрах хаьдда лела-кх со. Ахь Ӏайха хьо дукха сайна хьашт хилийтарна, дийнахь сарралц ткъешна бешарца стоьмий дитташ кӀел вуьжий, хилла кхочу стоьмашка хӀоранге бохург санна сайн кийра хьо езар бахьана долуш гулъелла гӀайгӀа йолхайо-кх ас. ТӀаккха суьйранна хӀинца санна хьо йолчу вогӀий хьуна а воьлхий, буьйсанна заман чохь стигахь лепаш кхочучу седаршка хӀоранге бохург санна хьоьга болу безам буьйцур-кх ас, хьоьга сайн гӀайгӀа йолхаяр цаьрга доьхуш. Бакъ ма ду, Бусана, куьг мел говза хиларх, къола мел шера хиларх, суна хьо дукха езар цхьаьнгге язлург ца хилар. Хьо езар алсам дуьйцуш сан дегахь хьерчаш лаьтта элпаш, йоккхачу юьртахь дуьстинчу кехат тӀе мел говзачу стага йозанца вовшахтуьйсарх тарлур ма дацара. Я Рабби, хӀай сан жима Бусана, оццул чӀогӀа суна хьо езаш хилча ма вехьа со хӀаллак. ХӀокху кхаа шарахь сан наха со вийцар тоьар дара-кх. Со вай юьрта юккъехула волавеллачу маьӀ-маьӀнехь, пхьоьханаш йина лаьттачу наха, вай кӀант лакхам кхоссавелла бохуш, соьх бийлар тоьар дара-кх, Бусана. Дехьа ас бохург. Ерзаехьа ас сан дагана йина чов. Лоьраша шаьш ша йинах ца ерзайой дархочун чов. Царах шайна хӀумма а бехк боццушехь бо дархочух къинхетам. Бусана, Хьо йоцург кхин яц-кх сан деган чевнаш йинарг. Бусан, хьо йоцург кхин лор вац-кх сан чевнаш ерзо. Шайн бехк болуш санна бехкала а боьлхий, хьаьвзачу лоьрашка ладогӀий, бехьа сох къинхетам. ДогӀахьа жимма соьга ла, аьлла, цкъа со цунна гӀахал дӀасахьажа Бешто, гӀелъелла корта а оллийна, чӀогӀа ладоьгӀуш лаьтта Бусана а яйна, шена хилла ницкъ ца лайна делахь, оьгӀазвахана юха а вистхилар. Хьо со йогӀур йолуш елахь, тховса-кхана едда маре я, хан йила еза ахь. И ахь ца дахь, кхидӀа хьуна тӀаьхьа еза ца лаьа суна. ХӀунда? Сайна хьо дукха езарх вайшиннах цхьаьна цхьа бохам бер бу сайн мотталарна. Бусан, тохара юьхьанца ойла йиний ахь аьлла, ас хьоьга хаьттинарг и хан ялар гӀуллакх дара. Ас хьуна ойла делла кху де дӀадаьлла, хӀинца ахь суна тӀаьххьара жоп дала деза-кх, аьлла, Бешто сецира. Бусан шен бӀаьргах оьху хин тӀадамаш шен коьртара цӀечу йовлакхан тӀомаца дӀа а дохуш йистхилар. Бешто, суна хьо мел веза ас ца дийцича а хьуна хьайна хаьа-кх. Бакъ ду-кх, хьох яьлча, суна кху дуьненах чам кхетарг ца хилар. Ма сихлохьа, Бешто, ма яккхахьа со хьайх тахана тӀаьххьара жоп техий. Дехьа жимма собар, аьлла, Бусан шен елхар Бештона ца хаийта гӀерташ, хала къурдаш дан юьйлира. Бешто юха а вистхилар. Бусан, нах сайх белар со кхидӀа лалур долуш вац. Со кхидӀа нахе сайн тӀе пӀелгаш хьежадойтуш вац. Хьайн луург дан хьан карахь ду-кх хӀара. Реза вацахь, ахь динчунна реза ву со. Хьайн луург дехьа. Жимачу кийрахь ша Ӏуьллучу Бусане бӀаьргах оьху хи чехка эгадоладелира. Иза сихдина хиш дӀа а дохуш, даккхий къурдаш деш меллаша йистхилар. Бешто, хӀокху дуьненахь уггар боккха бала боьссинчу коьртехь долу хьал сан коьрте догӀийла, харцдерг ас хьоьга дуьйцур делахь. Сайна хьо чӀогӀа дукха везарна, цхьана дикане сатуьйсуш, хӀинццалц хьоьга дӀа ца хоуьйтуш Ӏад Ӏийнера со. Бешто, ваьш шина юкъа чӀогӀа вон доьлла-кх, аьлча, Бусанас корта оллийра. ХӀун ду иза? ХӀун ду ваьш шина юкъа долаза дисина, суна а ца хууш? Дийцал, Бусан, и хӀун ду? Со-м хьаста хаьа ахь аьлча а, хӀинца а и гӀуллакх бахьанехь Ӏад Ӏийрий хьуна хан ца юьллуш? Со-м хьоьга я ца лууш, хьо ца везаш ца Ӏийрий? ХӀун ду иза, хьадийцахьа? Ахь суна и хьайх лачкъадарна бехк ма билла. ХӀинца цхьа кӀира хьалха ас тхешан нене хьоьга яхийта со аьлла, шайга алийча, сан вежарша дуйнаш бина-кх, яхча мегар ма дац, юхауьйтур ма яц шаьш аьлла. Бусана ша и дийцича, цхьана хенналц елхаран къурдашка а яхана, йист ца хилалуш Ӏийра. ТӀаккха Бештос, дӀадийцахьа, сеца а ца деш, аьлча, Бусана шен къамел юха дӀадолийра. ХӀинца со хьоьга маре еача, тхан да тӀехь, уьш массо а схьахетарехь, со ерал хьалха хӀума дийр долуш бац-кх. Хьо везарна хьоьга я лаьара, тхешан нехан дош кхочушда лаьара. Суна-м ца хаьа, Бешто, хӀинца ас хӀун дан деза а. Дика ду. ХӀинца хьайн наха хьо соьга ца йоуьйту хууш ю-кх хьо. Цул совнаха ахь суна масуьттаза соьга йогӀур ю аьлла дош ду-кх делла. Тховса я кханасара соьга я хан юьллий ахь? Иштта ма алахь, аьлла Бусана, цкъа со цунна гӀахалла юха йистхилар. Бешто, хӀинца ма алахь. Хьуна хьайна гуш ду-кх хӀара гӀуллакх. Ахь цхьа жима собар дахьара, цхьана бахьаница ваьшшина цхьа аьтто бала магар-кх. Тохахьа жима са, аьлла, шен шуьйра накха чу озош, доккха са а доккхуш Бусана шен къамел хадийча, цо и долийначхьана баккхавелла лаьттачу Бештос боккха къурд беш элира: Бусана, хьан наха хьо соьга шайн бертахь ца яийта чӀагӀо йина. Бакъ ду-кх, Бусана. Хьуна хӀун ду ца хууш, тховса кхана бохург санна, цара хьо хьуна хетаре а ца хьоьжуш, шайна хеттачу цхьанхьа маре ялург хилар. Хьайна со веза а везахь, хьашт далахь, суна хан йилахь, Бусана. Ма алахь, кхидӀа дан дац хьуна, юьллу ахь я ца юьллу ахь. Ма алахь, собар дехьа. Делахь хӀета, цхьаьна Ӏен гӀерташ ваьшшина безаман юкъадоьлларг хьан наха чӀагӀо яр бахьана хир ду хилам. Амма и чӀагӀо яран бахьана шу хьоле сан къен бахам ца кхачарий, сан Ӏаьржа куьйгаш механа говза ца хиларий ду хьуна. ХӀумма а дац, Бусана, сан-м хьуна билла бехк бац. Бакъ ду, суна хьо езархий, хьуна со везархий, со кхидӀа-м ца левойту ас, аьлла, лаьтта хьаьжча Бештос, шен когаш юххехь Ӏуьллучу хьамкалга схьа а эцна, тӀаьххьара цкъа хьажахьа соьга аьлча санна, Бусане хьаьжна, ма-ма, Бешто, цо бохушехь шен карара чам-халк хадош, юккъехула шиъ еш, кху тайпана хаьдда кхин хӀоттала йиш йоцуш тахана дуьйна дӀаделира-кх ваьшна гӀуллакх, аьлла, шен карара ши дакъа хилла чам-халк охьа а тесна, Бешто шен ненан докъа тӀехь хӀоьттинчу кӀантаха корта а оллийна дӀаволавелира. Бешто, ва Бешто, ца даьлла хьуна ваьшна гӀуллакх дӀа, юхаверзахь, Хезий хьуна дешдо, аьлла, леяьлла Бусана нахана хазарна ца кхеринехьара, шийлачу маьхьарца тӀаьхьаекар яра. Бусана нахана аларх ца кхеринехьара, Бештона тӀаьхьа хьудар яра. Иза хьанна а хуур дара цуьнан кхохкийларх, цуьнан эгочу дегӀах. Цунна Бешто везий хуур дара, цуьнан даг тӀе куьг диллина ладоьгӀча, цу ладегӀа хӀоьттинчун карор дара, цуьнан жима дог куьйрано лаьтта деттало олхазар санна, детталарца цуьнан шуьйрачу некхах леташ. Цуьнан керлачу цӀийнан Бешто цӀийх элаий хуур дара, дала меттиг боцуш, цуьнан дегӀан пхенашкахула юткъа тулгӀе етташ, хьийза цуьнан керла цӀий гича. Бусана еха лаьттара Бештона тӀаьхьа хьоьжуш. Цуьнан бӀаьргех оьккху даккхий мел хин тӀадамаш цуьнан горгачу беснаш тӀехула керчарца охьаоьгура. Бешто кхин юха а хьаьжна, кхуьнан дог дика ца деш къайлавелира. Бусана шен хих буьзна бӀаьргаш цкъа чӀогӀа хьаббина, хи охьа а даьккхина, меллаша охьакхевдина, хи йистера жагӀи тӀехь ши дакъа а хилла Ӏуьллу чамхалг схьа а эцна. Шен деллачу беран бедаре хьоьжу нана санна, цкъа леррина еха цуьнга а хьаьжна. Иштта-м хир кара ма дац. ХӀан-хӀа, тхойша иштта къастам йиш ма яц, аьлла, меллаша и чамхалг охьа а хецна, ца догӀучу дагца набарна санна ойланаш хьехаш, меллаша шен кӀудал хих юьзна, беллаш тӀе а яьккхина, дайчу боларца цӀа яхара. Бусанин да Хизир, наха къонах ву олуш, нахана юкъахь дош лелаш, къаьсттина чӀогӀа уьйр совдегаршца а йолуш, ша дика таро йолуш волуш къеда стаг вара, хан 60 шо хир долуш. Иза лохачу дегӀехь вара, газан маж йолуш. И жима кӀай маж цо наггахь бен ца лоргура, тӀеялар иза баш чехка йоцу дела. Хизар вуно шера хаьара наха шен къонах вуй олий. Иза даима шен цӀе яккхар, нахалахь дарж алсамдалар лууш вара. Цунна ойла чӀогӀа еш вара. Наха шен дика къонах ву, дика стаг ву аьлча, Хизар хьанна шен ницкъ кхочу гӀуллакх деш, дийр долуш вара, кисана зе доцуш хилчахьана. Хизар наха къонах ву алар хӀара массо а адамал майра волуш, къечу стагах кхо къинхетам беш, шен халахетийча стаг кхо вуьйш, шен доьзалш лууш дерг кхо деш, царна бан богӀу там кхо беш, хӀара бӀаьрмециг воцуш дацара. И дара хӀара шен дош кхочушдеш хиларний, нохчийн Ӏадат кхо чӀогӀа лардарний, дин кхо дика леладарний. Хизарна хьал дезара наханчул а дукха аьлла. Делахь кхуьнан кӀоргера механа говзалла яцара. Говзалла яцахь, Хизар кӀа а ур машен яра, хӀора шарахь даа, дохка кӀа а доккхуш. Цул совнах кхуьнан уй доху чарх яра, шиъ хьера яра. Хизар кхунна шена а дайна хӀума хала вехаш вацара. Иза ша къена валахь вижина цӀа Ӏуьллура. Шен кертахь дан хӀума доцуш ша висча, шен хьера а вуьйдий, хьерахочуьнца цхьаццанхьа Ӏитталуш воллура. Дан хӀума доцуш ша висча, кхуьнан сагатлора. Мичча а хенахь арахь бан Ӏаьржа болх бан бара кхуьнан, делахь и кхо бан ца бора. Цу балхах кхуьнан тоххара дог даьллера. Кхо арара болх ца беш хӀинца 10 шо кхаьчнера. Кхо хӀинца арахь ялта дема доьра, 8 урда тӀе хьаьжкӀаш, 10 урда тӀе кӀа, амма и ялта кхо белхий бой, я мехах чудоьрзадойтура. 10 шо хьалха Хизар арара болх беш вара, и болх бан гӀирс шен кӀезгий, ледарий хиларна. Кхуьнан цхьа ирс хилара, хӀинца кху юьртахь наха ма-аллара, хӀора а йоӀ хаза кхуьуш хилара. Кхо Бусане нисса хаза хьалакхиъна шен ши йоӀ таронаш йолчу нахе маре яхийтира. Цу наха кхуьнан ши йоӀ кхунна хьеста а луш йига а йигира, и шиъ юьртахь гӀараяьлла хаза хиларна. Ша уьш маре луш Хизара цаьрга шуна лаьий, ца лаьий бохуш хеттарш а ца дира. Уьш дас аьлларг ца дича девр дац шаьш аьлла, Хизарна чӀогӀа са а туьйсуш, леха а лоьхуш карийначу маре бахара, шаьш реза ца хиларна, тийжарца белха а боьлхуш. И ши йоӀ маре яхана Хизар дуккха а ахчанца там беара. Цу томех кхуьнан бахам дикка айбелира. ТӀаккха дуьйна Хизар шайн сахалшца чӀогӀа уьйр тесна, Меха а велира. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале кхо кӀа-ора маше а ийцира. Цо дика пайда шена тӀебеача, уй доху чарх йиллира. Цу чархо кхунна дикка хӀума тӀееара. ТӀаккха дукха хан ялале кхо хьера йиллира. Муха а Хизаран бахам хӀетахь дуьйна тӀаьхь-тӀаьхьарчу дийнахь айлуш, стамлуш, талуш схьабогӀура. ХӀинца шен карахь йолу бусанех чӀогӀа воккхавеш вара Хизар. Иза цхьана совдегаре дӀанисйийр ю ша бохуш. Цунна бусана вукху шина йоӀал чӀогӀа хазахетара. ХӀара хӀумма шек вацара важа ши йоӀ бахьанехь шен гергарло тасаделла совдегарал бусана юьйгӀерг шозза таро йолуш хир вац аьлла. Хизар ара волуш, маьждиге воьдуш, бусанех шен бӀаьрг ма-кхиттий, сурт хӀуттура совдегарш болчу баккхийчу, кегийчу наха дети, деши ахча дуьззина тӀоьрмигаш шега кхийдош. ХӀа, хӀара деши ду хьуна. ХӀа, хӀара дети ду хьуна. Рема езий, рема ю хьуна. Жа дезий, жа ду хьуна. Терзан тӀе яккха хьайн бусана. Цо ма-уззу дети, деши даьхни ду хьуна. Хьуна деззарг кху дуьненахь хьан ду-кх. Схьалохьа, бусана, дӀаэца дети, дӀаэца деши. Хьо, хьан керт оха детица кхолур ю, бусана оха дешица кхолур ю, бохуш. И сурт шена дуьхьал тесча, Хизар шега ца ягӀахь йовхарш йой, хазахетарца дагах гелгаш туьйлуш, ша гуттар а ма-диллара тӀехьа ши куьг туьллий шен гӀуллакхе дӀавоьдура. Бусана хи тӀера чу йогӀуш Хизар шайн дехачу сирлачу цӀа чохь ламаз оьцуш воллура. Нарин йисте хиъна, шен дуткъийчу пхьаьрсийн гоьлле лакхадоккхуш, Ӏаьржачу гӀовталан ши пхьош хьала а карчийна, пхьаьрш диллина а ваьлла, ангали санна, лепачу шен баьшначу коьртан хьаж тӀе хи хьокхуш волчу Хизаран пхьаьрсах кӀудал тесна чу яьллачу бусанех бӀаьрг кхийтира. ТӀаккха кхунна цӀеххьана дуьхьал тесира кӀайчу куьйгашца шега дети, деши ахчанаш дуьззина тӀоьрмигаш кхийдош. И шена дуьхьал тесча, кхунна хьаж тӀе хи хьоькхуш ша доьшуш дерг дицделлера. ХӀокхо: «اللهم شعري، اللهم شعري، اللهم حري شعري», бохуш, юх-юха а доьшуш, иза вуно хала дийшира. Хизарна бусана бахьанехь шен хьал алсамдалар лаахь, бусанин баш вон маре нислойла ца лаара. Цо кест-кеста олура: «Хьал долуш волуш, бусанин гӀехь жима а волуш, цхьа стаг нислахьара, сан гӀуллакх вон хир дацара. Амма бакъдерг аьлча, хьал алсам а долуш, дин дика а волуш стаг нислахь, и къена варий, чолакх варий аьлла ца Ӏаш, ас бусана дӀа ма лур ю. ХӀунда дуьненахь бусанин хьега дика а хир долу дела, къематдийнахь декъала хир йолу дела». Бусана неӀара юххехь могӀара лаьттачу кӀудалш юххе шегара кӀудал охьа а хӀоттийна, тховх-кхоза баьццара лампа а латийна, шайн оти чу яхара. Оти чохь Ӏаьржа яра, куьйгаш хьоькхуш кора тӀе а яхана, бусанас кху чуьра лампа а латийра. Кху чохь цӀеххьана серло лелира, сенан сурт тӀехь долуш, пенах боллучу куза тӀехула кхозу кхелина туррий, кхелина нохчийн тапчий, кхелина шаьлтий. Оцу заманчохь кхарна гена доцчу жамаӀатан маьждигехь маьркӀажан молла кхайкхира: «Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!» аьлла. Когара ветанаш дӀадохка а ца ларош, Хизар шен къеначу боларца маьждиге хьаьдира. Арахь маьӀ-маьӀнехула чехкачу боларца ламазе боьхуш гуш Хизар санна а, цул къена а кхин баккхий нах бара. Бусанин Вахид, Хьасан бохуш шалавина ши ваша шайн хьереш тӀе вахана цӀахь вацара. И шиъ цӀахь волуш Бусанас цкъа а шен пондар ца озабора, цу шиннах бехк хеташ. Тахана и шиъ цӀахь воцуш, Хизар маьждиге а вахана ша паргӀато хетта, Бусана, шайн оти чохь цкъа нара тӀе бертал а йоьжна, бештона, шен хиллачу къамелан ойла а йина, кора тӀера лаьтта кехатан пондар схьа а эцна, и лакха йолаелира. Цо лоькхург гӀийла йиш яра. Цо лоькху йиш бештона лоькхура. Хьо гӀийла вацара суна гергахь. Хьо везар алсам соьца ду. Хьашт дацара суна сайн нехан кхел, хӀун де ас, бешто, дог доьхна йиси. Хьо бен ма вацара сан дог лаха, хьо бен ма вацара сан чарх Ӏехо. Сан наха бина барт хьашт дацара суна, елла яла со, хӀун де ас, бешто. Хьо къе ву бохуш бӀаьргаш хьуна къерзадо, совдегар вац бохуш хьо юьстах туьтту. Сан гӀийлачу даган совдегар хьо вара. Сан мерзачу син дерриге деши хьо дара. Хьоьх яьлла со йисахь, лаьттан кийра гӀойла. Хьоьх къаьстина со йисахь, марчоша юкъа юьллийла. Бусанас еха лийкхира йиш. Цо пондар охьа а биллина, шен хих буьзна бӀаьргаш цӀанбина, Нарда бертал а оьжна юха а ойла йира. ТӀаккха охьа а хиъна ша-шега элира: «ХӀун хилар теша сан дена а, сан вежаршна а со Бештога маре хиъча? Бешто къе хиларна бен стаг воцуш ма вацара. ГӀиллакх цуьнан чӀогӀа ма дара, нахаца тӀекаре цуьнан чӀогӀа ма яра. ТӀе нах безаш чӀогӀа дог цӀена стаг ма вара и. Ма суна хьашт дацара-кх цуьнан доцу хьаллий а, даьхний а, и ша сайна хилчхьана. Болх цуьнга балуш бу, соьга а иза балур бара. Тхаьшшинна хаза болх беш, деха долу тхойшиъ хӀунда ца кхоьтуьйту те кхара вовшах? Бусанина шаьш 10 шо хьалха хьегна хало ца йицъеллера. Кхунна вуно шера хаьара шайн да хьал долуш, шен шийша бахьанехь хиллийла. Кхунна кест-кеста дуьхьал туьйсура, кхо бутт юкъа а ца болуьйтуш, шен шийша хезарца маре луш, и шиъ ша жима йоллушехь, шена тӀеетталуш тийсаш елхара. И сурт шена дуьхьал тесча Бусана кхералой, кхо наггахь ша-шега олура: «Со а, и шиъ санна, юхкур ю-кх сан дас». И дешнаш Бусанин даго хьоьхуш дара. ХӀинца ша Бештога маре лур яц аьлла, шен вежарша дуйнаш биъчхьана, Бусана гуттар а чӀогӀа тешнера и дуйнаш цара шайн дена бертахь баарна, шен дас ша цхьана совдегарна йохка мега аьлла. ХӀара цу гӀуллакхан ойла чӀогӀа еш яра, масийтта зудчух дага а яьллера, Бештога хӀун дича яхалур яра те ша, шайн нах бертахь болуш аьлла. Дукхахболчу зударша кхунна жоп делира: «Хьайн наха аьлларг ахь ца дича, яла а, йола а меттиг хир бац хьуна», – аьлла. Цхьаболчу ша элира кхуьнга: «Маре дац хьуна шен везачу стагца дацахь. Хьо е хьайна а везаш, хьо а езаш волчу стаге маре гӀо хьо», – аьлла. И къамел Бусанин чӀогӀа товш, дезаш дара. Кхо наггахь олура: «Со юьйр ялахь гӀур ма ю со Бештога. Амма цӀеххьана ВахӀида шен шаьлта ойуш сурт хӀуттий, нохчийн Ӏадат ду-кх стаг атта вуьйш, юьйр ю-кх со кхара, бежанах чул башха къа ца хеташ», – олий, Бусана шина а куьйга корта а лоций, елха хуура. Арахь гӀехь Ӏаьржа яра. Стигалахь наггахь гуш седарчий дара. Бай хьоькхуш мох бара, цо хазош, юьртан йистехь, эвла юккъехь летачу жӀаьлийн гӀовгӀанаш яра, наггахь хезаш берийн маьхьарий дара. Ламазера ара а бевлла баккхий нах, шайна молла а, хизар а юкъахь, маьждиг хьалха лаьтташ бара цхьацца къамелаш деш. Дикка лаьттара уьш цу тайпана. ТӀаккха дӀасабекъабалла вовшашка куьйгаш луш, куьпан молла вистхилира: «Хизар, хьо дӀа ма гӀолахь, хьоьца дан жима къамел ду хьуна сан», – аьлла. «ХӀокху соццу со-м», – аьлла, Хизар жима сехьа а ваьлла сецира. ТӀаккха шайн къамел дан молла шайна тӀевеача, Хизар юха вистхилира: «ТӀеян йолчух тера ю вайна, тхан цӀийнахь дан мегар дацара ахь хьайн къамел?» – аьлла. «Дика мегар ду, молла», – аьлча, Хизар а, молла а эцна, цӀехьа волавелира. ХӀара шиъ чукхаьчча, нара тӀехь чучу когаш бехкина Ӏа, дукха хан ялале, кхаьрга цкъа куьйгаш тилийтина, кхарна хьалха къорза шаршу тесна чӀепалгаш деара. Юха дехьа чу яхана зезаган суьрташ тӀехь долчу стаканаш чохь шекаран чай деара. ЧӀепалгаш Хизаран дааршлахь уггар хаьржина даар дара. Уьш мерза хеташ, шен цергаш яцар даа атта хеташ. ХӀума йиъна ваьлча, кху шимма шаьшшинна хьенан куьйгаш маьхза хьаькхира. ТӀаккха моллас: «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин», – аьлла, куьйгаш айича, цунна тӀаьххье куьйгаш Хизара а айира. Шаьш доӀа дина ваьлча, Хизара хӀорш дӀаяха аьлла мохь тоьхча, схьаеанчу Бусанас кхарна хьалхара пехаш дӀаехира. ХӀара шиъ цхьацца къамелаш деш дикка Ӏийра. ТӀаккха моллас шайн даьӀахкийн юьхь тӀера лергинчу кӀайчу можах куьг хьаькхна элира: «Хизар, сан хьоьца долу гӀуллакх дийца хӀун дара теша ас?» «Дийца, дийцича бакъахьа ду». «Ас хьайга аьллачунна ахь цкъа а дуьхьало ца ярна делахь а, я цхьа пайда боцу гӀуллакхаш ца лоьруш хьо вуьззина къонаха а, нохчо а хеташ делахь а, суна тӀедиллина цхьа гӀуллакх ду-кх, хьоьга хьахо со декхарийлахь вожош, масала, ахь суна и дийца пурба лахь». «Хьуна пурба ца делча, сан йиш яц, молла. Пурба ду хьуна, дийца ахь хьайн гӀуллакх», – аьлла, Хизар велакъежира. «Охьо-охьо-охьо», – аьлла, йовхаш йина, цӀен басар хьаькхча цӀенкъа гӀеххьа туй кхоьссина, моллас шен къамел дӀадолийра. Хизар и жа долу маса ву-кх хьан йоӀе безам болуш. Цкъа шуьга а веана, хьан сискал ша кхетарна, хьох чӀогӀа бехк хеташ вара иза. Вайна ма хаьара иза хӀара вай ах юьрта эццал жа долуш, лелош мах болуш, хӀокху юьртахь массарел таро йолуш, дика стаг ву. Динца а иза молланашка нис чӀогӀа ву, тӀе ша нахана новкъа ца гӀерташ эсала стаг ву. Цхьа бакъ ду, шун йоӀана дика хетар доцуш цхьаъ ду. Цуьнан бухахь зуда хилар а, боккха доьзал хилар а, и къена хилар а. Иза суна а хеташ хӀумма а новкъа а дац-кх. Хьан йоӀана дуьненахь хьега дика долу дела, тӀе маша шеца дин чӀогӀа долуш хиларна хьан йоӀ эхартехь декъала хир йолу дела. Хезар со юкъара ву хьуна, хьан йоӀана цо шен доьзаллий, зудий новкъа хуьлуьйтург ца хилар. Бакъалла бакъ ду хьуна, маса хьан йоӀ дукха езаш, хьоьца долу гергарло дукха дезаш хилар а. И гӀуллакх дара-кх со хьоьга ала воллург, суна чӀогӀа тӀедиллинарг. ХӀинца ахь цу тӀехь сан юьхь кӀаййийр ю моьтту суна. Бакъалла а аьлча, аса хьуна тӀедеана гӀуллакх-м хьуна зенехь а дац. Маса-м захало хила дезаш, хила мегар долуш бакъахьа стаг ву, аьлла, молла шимма вела а къежна, шен кӀайчу обанан тӀам чухула агӀор мере хьаькхира. Моллас дуьйцучуьнга ладоьгӀуш ойланашка а вахана Ӏаш Хизарна а, цкъа дуьхьал тосура 55 шарера волу Маса, шен баьллачу бӀаьрга тӀе куй тоьттуш, шен ехачу Ӏаьржачу можа тӀе куьг хьоькхуш. Хизар, хӀинца дуьйна мах а, кхидолу гӀуллакхаш цхьаьна лелор ду ваьш-м. Кху 5000 жах хьайна луург дан хьуна бакъо елли ас, бохуш. ТӀаккха дуьхьал тосура кхунна Бусана, бӀаьргаш цӀийбина. Иза сан ден да хила мегар долуш воккха стаг ву. Цу бӀаьрг баьллачу жӀаьле ахь со хӀунда ло? Ас айса сайна-м тухур ю хьуна, бохуш шийла мохь хьоькхуш. Хизар, хьо ма чӀогӀа гӀелвели, аьлла, молла юха вистхилча охьа а таьӀна Ӏа Хизар, набарх волу стаг санна, хьала а таьӀаш, собахь ахь, аьлла, шен коьртара лекха Ӏаьржа куй дӀа а боккхуш, юха вистхилар. Молла, и-м харц гӀуллакх дац. Делахь хӀинца хӀара гӀуллакх дохьуш сайн дуьхьал веанарг хьо воцуш кхин хилча, ас йоӀе хаьттина бен, дийр доцуш-м дара. Хьуна юьхь ца юьсу тхо тевр дац. Тхуна тӀехь декхар ду хьуна лиънарг кхочушдар. Молла, Масина и йоӀ боху шайна реза дацахь, хьан дуьхьа ас и гӀуллакх деш ду-кх. Делахь хьан йоӀ Бусана Масе маре йолу суна дош ло-кх ахь, Хизар. Ло-кх ас хьуна, молла, и дош. Дела реза хуьлда хьуна, аьлла, молла хазахетарца жима вела къежира. Цунна дуьхьал тесира Маса, хӀара гӀуллакх кхочуш хилахь шена лур ду аьлла 10 туьман кехат, хӀинца Маса вела а воьлуш шена схьакхийдош. Цул тӀаьхьа моллас аьлла, йовхар шена кхин къамел долийра. ДӀа дукха хан ялале пхьуьйра ламазан кхайкха дезаш я, моллас аьлла, хӀара шиъ ламазе воьду аьлла аравелира. 5 минот ялале молла кхойкху хезира. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! И кхойкхуш волу молла шена хилла долчу 10 туьман кехатах воккхавуьйш вара. Цо олу олург олуш лаьтта Хизар, хӀара керла захало бахьанехь шен гуллун долчу хьолех воккхавеш вара. Шена и захало бакъахьа хетар моллех лечкъа а дина. Тховсалера пхьуьйра хан кху шина воккхавер дохьуш хӀоьттинехь, цхьа адам халла дечу къурдашца гӀийла тийжо мегаш-м яра. Масане стаг хир ву, шена дика болх хилчхьана, шен гергара цӀий хеназа маьӀна доцуш, дукъ даларх бен ца хеташ. Иштта адамаш да а ду, уьш Нохчийчохь къаьсттина дукха а ду. ШолгӀачу дийнахь Бусанина шен ненехула хиира ша Масе маре яла Хизара дош деллий. Бусана шега и дийцича мохь хьаькхна, оти чу яхана еха йилхира. Иза цомгуш стаг санна, хьегӀаш йиснийра, цуьнан бос макхбеллера. Иза цкъа а ца елаелча санна, елаялар хӀун ду ца хууш санна, олла елла йиснийра. Цо кест-кеста: «Хизарс дош-м делла, со гӀур-м яц Масега, ас айса сайн тухур ю со цуьнгалахь, со кху дуьненахь ехар яц, со зу къанделла гужаман йохкахь». Бусанин дийнахь Буса гӀенан къоьлах дуьхьал туьйсура къена Маса: «Бусана, схьахилахь, суна-м хьо хӀинца санна гуттар дукха езар яй, дӀа ма гӀертахь, ма гӀертахь дӀа, кху дуьненахь хьуна деззарг хьан ду-кх, оцу вай 5000 жан да хьо ю-кх», – бохуш. Къеначу Маса шен хебаршка ихина тӀера кховраш дийла долу куьйгаш шена тӀекхийдош. Оцу тайпана сурт Бусанин кест-кеста хӀуттура, хӀара кхералой мохь хьокхий Ӏадийна санна юьсура. Бусана шен ненехула Хизаре дӀахаийтинера ша Масега гӀуриг ца хилар, цуьнга еха шена ца лаар. Хизар цу дешнаш чӀогӀа оьгӀаз ваханера. Цунна дагадогӀура: «ХӀу, сан дош кхочуший? Дийр ду, сан дош дохо йиш яц, сан наха юкъехь лела деза, сан нахе сайн тӀе пӀелгаш хьежадай йиш яц». ХӀинца Бусана хи тӀе а ца йоьдура, шайн кел ара а ца йолура. Иза лаьцна стаг санна гӀайгӀано лаьцна чохь йиснера дийнахь Буса бухург санна елха йоьлхуш. Хизар Бусана Масе лур ю ша аьлла ши кӀира даьллачу заман чохь, цхьана дийнахь туьха а туьйсуш, кхекхий шайн кертах малхе туьйсуш волчу Вахиданий, Хьасаний шаьшшиъ цецвоккхуш шайн чуьра шийла мохь хезара. «Вай, везан Дела, ас хӀун дийр ду?» бохуш. ХӀара шиъ хьала а иккхина шайн чу хьаьдира шаьшшинна хьаладина пхьуьйш охьа а керчош. И шиъ хӀинца мел кӀеллуш Ӏаьржъелла йогӀуш вара, хӀинца 30 шо сов хир долуш, кӀайчу аматехь а волуш, тӀехьаьжча хьанна а Бусани ши ваша вуйла а хуур долуш, Бусани санна Ӏаьржа бӀаьрг цӀоцкъам долуш. Шайн оти чу ваьлча Вахиданий, Хьасаний нар тӀе бертал йоьжна, шийла мохь хьоькхуш Бусана гира, шайн кегий бӀаьргаш цӀийбина цунна улло лаьтташ шайн къена нана гира. Бусанина хӀинца шен нанас Аматца дийцинера тховса и масийна дӀайига нах боху аьлла. Бусана цу дешнаш ягийнера, иза чӀогӀа холча а хӀоьттинера. Бусана шен ден дош кхочушдийр дац ша бохуш, я дуьхьало и тховса юьгийла хууш волу Вахид Бусане тӀекхетта пхьарс лаьцна, охьа а хаийна тӀечевхира. «ХӀун хилла хьуна, ва вир? Стенна цӀийза хьо, имансиз? Ас кху Делан сохьта парт аьлла и са доккхур дохь? Сацийта, сацийта бахий аса-м хьоьга, ва гӀам!» «Дош дакъорхьанар дацара хьан корта хьовзийна схьа ца баьккхича», — аьлла Хьасан тӀечевхира. Кхеран нана Аманта шен кӀенташка йистхила ца яхьаш, меллаша ара а яьлла, дехьа чу яхана шен йоӀана хуьлучу ницкъана елха хиира. Бусана йолхучуьра тийра, амма цуьнан бӀаьргех оьхуш совцам ца туьгура. Уьш тӀаьхь-тӀаьхьа луьста оьгура. Кхуьнан бешто цо шега баьхнарг дуьхьал туьйсура. ХӀара чӀогӀа дохко яьллера, тоххара бешто гедда маре ца яхана. Бусана шен дас масега маре яла дош деллачул тӀаьхьа еха ойла йинера, бешто гедда маре яха, амма вежарша ерна а кхераяла, Ӏаддам Ӏийра. Бусана чеха а йина араваьллачу Вахида Хьасане элира: «Тховса хӀара дӀаюьгуш схьа багӀахь, кхо цхьа юьхьӀаьржо ярна кхерам бу. И кхакхий дӀаса а листина, йиттина, човхийна, хьаьстина, уьш бахкале Бусана кечъян еза вай. Тховса билггал багӀа мукъана богӀий уьш?» — аьлла Хьасан вистхилча Вахида юха элира: «Тховса бахка муххале багӀара уьш. Билггал бакъ ду хьуна, Хьасан, Бусана цаьрга яха а ца йоьдуш, цо вай тховса юьхьӀаьржа хӀиттахь, ас и ерал хьалха хӀума дийриг ца хилар. Айхьа ойла ехьа, Хизара делла дош цо дохийча, е ца йина кхин хӀун дийр дара цунна?» «Иза бакъ ду, кху дуьхьало юьхь наха вайн дуьйцу дерш гуш ду-кх вайна», — аьлла Вахидана тӀаьхьа а хӀоьттина вогӀуш волу Хьасан, цунна хьалха а иккхина, шайн кхекхашна тӀе вахара. Шаьш кхекхий малхе тийсина долчу Вахида зударшка а олуьйтуш, шайн найне а олуьйтуш, Бусана еха хьистира. Амма иза тӀеерзам ца туьгура. Цо олура: «Со е, со цуьнга ца йоьду». Бусана тӀеерза ца туьгий хиъинчу Вахидий, Хьасаний чу иккхина Бусанина еха йиттира, цуьнан дегӀ дерриге а Ӏарждеш. Бусана чӀогӀа ша ерна кхоьрура, делахь масега ца яха, яла резам яра. Дукха йилхина легаш къарделла, юьхь йистина, нар тӀе йоьжна Ӏуьллу Бусана чӀогӀа ойланаш еш Ӏуьллура. Бусана даьза-малза юьзнера. Кхуьнан бешто дагара ца волура. Ойланаш еш Ӏуьллучу кхунна цӀеххьана цхьа хӀума дагадеара. И шена дагадеача, хӀара берахь дуьйна шеца кхиъна, хӀокху сохьта жийро йолуш йолчу шайн лулахо Эшарп йолчу яхара, шайн кертарчарах лачкъийна. Бусана чу яьлча, Эшарп цӀечу тӀаьрзиган кӀархаш тоьгуш Ӏаш яра, коре а хиъна, чу хьоьжучу малх дуьхьал киса а оьзна. «Хьуна хӀун хилла, ва Бусана?» — аьлла, Эшарпа шен тегар а дитина хьалаиккхира. Бусана цунна хьалха а йоьжна, еха йилхира, Эшарп ма елха а бохуш, хилларг хоьттуш. ТӀаьххьара Бусанас хьала а гӀеттина, шен коьртара Ӏаьржа кортале Эшарпан кара а тухуш, дехар дира: «Хьайн Делан дуьхьа, элчан дуьхьа де суна ас боху гӀуллакх, Эшарп, хӀинца ахь суна накъосталла ца дахь, со хӀаллакьхуьлу-кх. Дехьа, Эшарп, суна накъосталла. Тховса со масега дӀало-кх, яккхахьа со балех хьалха». «Вай дера дийр ду-кх, Бусана, сайга далург-м. ХӀун де ас, Бусана? Ахь бохург со деш ю-кх», — аьлла, Эшарпа хьеран тӀулг санна эгна йолу шен юьхь жимма йийла а къажйина юха йистхилира. «Ас хӀун дича бакъахьа хета хьуна, схьадийцахьа, Бусана, хӀун де ас?» Эшарпа хӀуъу дай, бештох цхьа ши дош дӀатоха хьажахь, хьо теша цхьана стегехула далахь, я айхьа далахь. Ас и дича хьан гӀуллакх кхочуш хуьлий? Хуьлу хьуна, Эшарп, тӀаккха сан гӀуллакх кхочуш хуьлу хьуна. И-м хала гӀуллакх дац, Бусана, схьадийцахьа, хӀун ду иза. И-м ас хӀокху сахьтехь цуьнах дӀатухур ду хьуна. Эшарп, — аьлла, Бусана елхаран къурдаш деш, юха а йистхилира. Со масе яхана яха ца хаьа, бештога яхана со яйта реза ю-кх. Тховса со масийна йигна нах богӀу. Со тховса уьш бахкале а, баьхкича а, сайна аьтту ма беллий тхешан беша еана, керта йистехь ша лаьттачу такхоран юккъе юьйр ю. Хьайна со еза а езахь, ас айса сайна тухий ла ца лаахь, беш дог ван а волий, тховса со ас буьйцу такхор юккъехь со ларъе алахь, эшарп, хьоьга баха гӀуллакх доцу дела, сайн хӀинццалц ваьшна юккъехь мел тешам лаьттина, хӀуъа дела ас хьоьга хӀара гӀуллакх ма хьахаде ца олу. Ас и дуьйцу ца дуьйцу-м тӀаьхьа бен хуур дац хьуна. Ас со яла а ца леш, йисахь и гӀуллакх беш туха дӀатухур ду хьуна. Цунна ахь хӀумма а са ма гатде. ХӀинца чехка цӀа а гӀо, цӀеранаш вайшиннах шек бовлий. Эшарп аьлча Бусана къевллина иза мара а йоьллина: «Эшарп, эшарп, со хьох тешна ю-кх», — аьлла, шен корталлица юьхь дӀа а лачкъийна, чехка цӀа яхара. Цуьнан дог тахана Ӏуьйранчул дикка паргӀатдаьллера. Эшарп карахаш пазаташ тӀедуьйхина а яьлла шен можа корталлий дӀатуьллуш йолуш, хӀара йолче чу веара кхуьнан шича, бештон доттагӀа волу жима стаг Бета. «Дика мел дерш кху чу, хьо хьо ма ю, Эшарп, стенга бахана шу къонахий?» — аьлла. «Уьш бохий ахь, уьш балха бахана бу-кх», — аьлла, Эшарп ела а къежна юха йистхилара. «Ма дика ду, Бета, хьо вогӀуш, хӀинца хуур ду-кх хьуна хьайн доттагӀа Бешто мел веза». «ХӀунда боху ахь, хӀун хилла хӀинца?» — аьлла, Бетас даиманна а цхьаъ вистхилча шен долчу гӀиллакхца жима корта а таӀош шен хьаьрса жима мекх схьалецара. «Хьайн доттагӀчун накъосталла дан лаьий хьуна?» — аьлла, Эшарп ела къежара. «Лаьа вара-м вара, ахьа-м доттагӀчун боху, доттагӀа воцучунна-м суна накъосталла дан». Эшарп шена чул атта Бете аьтту хир буйла хууш, иза Бештон воцуш ца тур накъост вуйла хууш, Бусана шега аьлларг башха дукха деста а ца деш дӀадийцира. И шега дийцича, Бусана бахьанехь Бешто хӀинца сагатдеш вуйла хууш волу Бета, шена хезначух боккха кхаъ хилла. «ХӀара хаза кхаъ, тӀерачу Дала со вен а ца веш, ас Бештога дӀабуьйцур бу, тӀе со цунна юххехь а хир ву», — аьлла, Бета чехка араиккхира. Готтачу урамехула мох санна хьаьдда вогӀучу Бетина дуьхьал кхийтира Бештон маьхча Зикар. «Бешто чохь вуй?» — аьлла, Бетас хаттар дича, башха боларна чехка воцу Зикарс, шен Ӏаьржачу доккхачу куьйгаца мара а цӀанбина: «Вац, хӀун дора ахь цунах?» — элира. «Стенга вахана иза? Цхьа чехка гӀуллакх дара сан цуьнца. ХӀокху кӀирнахь ша марзвеллачу кӀотаре вахана ву-кх иза хӀинца». «Билггал ваханий иза, хаьий хьуна?» «Дера вахана-кх соьгара верта а эцна, хадишца ирахь Ӏен воьду ша аьлла, дӀа-м. ТӀе цуьнан нана шен цамгарца жима чӀагӀъелла хиларна, хӀинца со и цӀа вало ваха тхешан говр кечъе воьдуш ма ву». «Вай, цӀа яла хьо белхан делахь, ма дош дазар кхара дам ткъа», — аьлла, Бетас цкъа соцунгӀа а хилла, юха Зикаре ма-дарра Бештоца долу гӀуллакх дӀа а дийцина, элира: «Хьан говр цу орцу кӀотарега сов хийла ю. Со хӀокху сахьт тхешан говрахь цунна тӀаьхьагӀур ву. Тхойшиъ цӀа мича хенахь кхочур ву ца хаьа суна. Тхоьга а ца хьоьжуш, хьайн ваша Хьамид, сан ваша Рашид эций, маьркӀажан бода къовлабеллачул тӀаьхьа Бусана ша хир ю аьлча, такхор юккъехь и ларъелаш. Тхойшиъ кхин ахь тӀевогӀур ву шуна», — аьлла, Бета чехка дӀаиккхира. Зикар шен кӀеззиг болар чехка а даьккхина, цӀехьа вахара шен тӀедиллинчу гӀуллакхан кечо ян. Шайн керта кхаьчча, Бета веддушехь божал чу а вахана, шен Ӏаьржа дин ара а озийна, цунна нуьйр тиллина, чу вахана шегара кхелина шаьлта охьа а йиллина, Ӏаьржа кечъеш жугӀартахь йина шаьлта схьа а эцна, чуьра схьа а озош, цунна иралле а хьаьжна, верта а эцна араиккхира. Бета чехконца верта гӀонжакъе а дихкина: «ХӀун ду ахь, жӀаьла? ХӀинца а цхьанхьа тӀаьхьа Ӏеда воьду хир ду хьо?» — бохуш, шен дас корехула чуьра ара мохь бетташ: «ХӀинца схьавогӀу со-м», — аьлла, чехконца говр тӀе а хиъна, кех иккхира. Иза цу тайпана чехка юьртах а иккхина, къайлавелира. Орца кӀотарахь цхьана лохчу жимачу цӀа чохь Хадижаца ирахь Ӏен Бешто, дикка шен сакъерало моттуьйтуш, йоӀаца чӀогӀа хабар дуьйцуш вара, гоьлда ког баьккхина, цигаьрка а оьшуш. ХӀара шиъ наран шина маьӀӀе хиъна Ӏара. Кху шинна юккъе а хиъна цхьа жима йоӀ яра, ханна 10 шо хир долуш. Цу йоӀана кху шимма дуьйцучух са ца къерлора. Иза наггахь набарна охьайоьдура. Амма юххе Ӏачу Хадижата шен дилхе цӀийчу куьйгаца муьшка йой, самам йоккхура. Бешто шен нанас ша ялле зуда ялае аьлла, шега дехар дар Бусана шега ца еача, цхьана а зудчух шен чам кхетар боццушехь, кху Хадижатана тӀехьевзинера, хӀара ша санна къен хиларна, атта шега йогӀур ю моьттуш. Амма Хадижата кхунна жимма куралла йора. Шен йиша цхьана дукха бежанаш долчу стага йигча, ша иштта цхьана таро йолчу стага юьгур ю моьттуш. Ца хаьа Хадижатан моьттург чекхдер ду, дац-м. Бакъ ду, Хадижат шен маре яхана йиш санна хазам яцара. Хаза ца хиларх-м зуда юьгуш ду. Безамо хазалла ца лоьху. Хазалла сарралц дикалла валлалц бохуш ду там, делахь Хадижатан са лаьттачу наха, хьеран тӀулг санна, эгна йолу кхунна юьхь ца лоьхуьйту-техьа аьлла, шеко-м яра. Ца хаьа суна-м, Хадижат, хӀокху ялх-ворхӀ баттахь хьайн марех дог дац баьхча, хьоьга хӀун эр ду, аьлла, Бешлон къамел хадале, кху керта говран дур деара. Корах ара а хьаьжна, аьлла, Бешло дӀавоьрзуш: «ХӀей нах, Бешло вуй кхузахь?» — аьлла, уьйтӀахь мохь белира. Корах ара хьаьжначу Бешлон бета бевзира, хӀара чехка корта диллина вистхилира. «Ву со-м кхузахь, эцу гоьзанах хьайн говр дӀа а тасий, схьа чу вола. Чу веана Ӏен йиш яц, же, же, чехка араваьлла». «Вай, хӀун хилла, цӀех ца яьллий? Бешло, битахь бегаш, чехка, чехка аравалахь». Бета сихвеллий, бос байний вайча, цхьаъ долуш-м дац хӀара, аьлла, Бешло ара иккхина, бетин чехка тӀе вахара. «Же, Бешло, хьайн говр тӀе валал чехка». «Вай, хьо хьераваьлла я эгӀийна, хӀара хӀун ду? Схьадийцахь цкъа», — аьлла, Бешлос куьйгаш тесча, бетас говр тӀера чу кхевдина, кхуьнан лере а таьӀна, шега эшар Бусанин хьокъехь дийцина гӀуллакх ма-дарра дӀадийцира. Цул тӀаьхьа Бешло чехка чу веана, Хадижате ша ларамца дӀавахар бехк ма билла аьлла, дехьа чу вахана йоккхачу стаге а, цуьнан несе а маршалла а делла, ара иккхира. «Говр мичахь ю хьан?» — аьлла, бета юха вистхилира. «И ОргӀанвар ю ас цхьана кӀанте яжо йигийтина». «Вай, ткъа хӀинца ваьшна и мичахь карор ву? ХӀокху басох чу ма воьсса йолчу царнашка воьду ша, элира цо алам», — аьлла, Бешло кеха арахьаьдира. «Схьавоьлла хӀокхуза суна тӀехьа говр тӀе хаал хьо, вайша хьело кхин», — аьлла, говрехь волу бета шен улло таьӀча. «Вай, дӀавалахь, кху кӀотар араваллалц бакъахьа дац», — аьлла, Бешло юхагӀортарх вита а ца витина, иза шена тӀехьа а хаийна, бета шен Ӏаьржа говр дӀаэккхийтира. Аьрру агӀор басехь чу боьдуш болчу новкъахула воьдучу кху шинна бер тӀехь шайна дуьхьал йогӀучу Бешло говрах бӀаьрг кхийтира. И говр чехка а, тӀерачу беран бертахь а йогӀура. Кхаьрна герга кхача доьлча, Бешло вевзина цу беро говр сацийра. ТӀаккха шаьш цунна тӀекхаьчча, Бешло: «Вай, борз, хьешан говр яжо юьгу олий, хоьхкуш хӀун ткъа?» — аьлла, вела къежча, «Со Делах волийла ас хӀара хехкам хихкинехь. ХӀинца ас юха ийзошшехь, ша вадийра кхо со», — аьлла, и бер говр тӀера охьадоьссира. «Даьлла хьацарам тера дац, марша Ӏойла хьо, жима бере», — олуш, чехка шен расхча дина а ваьлла, Бешло дукха гена ца ваьллачу бетин тӀаьхьа тилира. Малх делкъал дика тӀехьа иккхинера. Цо соьналла яйъина меттах а ца хьовсуш, лаьттачу стигалара мокха марханаш евда гуш яцара. Баьццара аренаш малх Ӏаьткъина, тӀехулара маж еллера. Кху шерачу арахь лаьтта кӀай, муккхий, буцций, гӀийла хьоькхучу мохо дикка хьаьжча, къаьсташ жима ластайора. Царна тӀехула наггахь гуш, хьийзачу чуьркийн вай дара. ХӀара аре кхаччалучуьра аьрцнаш гена хиларна, кегийра а Ӏаьржачу басахь гора. ХӀара аре шина декъе а екъна Ӏуьллучу некъа тӀехула дикка хьаьжча къаьстачу геннахь цхьа ши гӀаларт догӀура. Дукха хан ялале и ши гӀаларт гучуделира. И шиъ Бештой, Бетий вара. ХӀара шиъ хьалха яларех уьш говраш хаьхкина санна, чехка вогӀура, кху шина говрашна хьацар чӀогӀа даьллера. Амма Бешто говран хьацар къаьстина чӀогӀа даьллера, тохара кӀотарахь беро и хехкарна. Цунна даьлла хьацар кӀайчу чопане дирзина догӀура. ХӀара шиъ кест-кеста шайн гӀончкъех дохкучу вертанех куьйгаш Ӏуьттуш, куйнаш охьа а теттина, вовшашна тӀетӀа а таьӀна вогӀура, шайн говрийн кхессий дахаш тӀе, чӀаьнгнаш йохкуш бертал вахана. Бешто шен говр чехка яхарх ца Ӏабара. Кхо юкъ-юкъа гошца шен говран йора дегӀ Ӏуьйдура. Кхуьнан кийра цӀе яьллера, шаьш новкъа ваьллачул тӀаьхьа шега бетас шен нана цамгаран гӀелъелла аьллачхьана. ХӀокхунна цкъа сурт хӀуттура, шен нана яла а елла чохь боьлхуш зударий Ӏаш. ТӀаккха сурт хӀуттура Машас шен къийна ши куьг Бусанин кӀайчу дегӀа тӀе кхийдош. Бусанас: «Ва, Бешто, ца хили-кх хьо тахана со кху балех хьалхаяккха цӀахь», — бохуш, Масин юьхь тӀе маӀарш туьйсуш. ТӀаккха Мас: «Стенна туьйсу ахь котамо санна маӀарш? Хьо хьаьнгахь ю ца хаьа хьуна? Хьо-м Бешто бохучу цу кӀиллогахь яций? Хьох томана дахьийтина кхузткъа туьма цӀена ахча-м Бештос ца кечдиний?» — аьлла, Бусана цӀенна гӀо бертал тухуш. И сурт шена дуьхьал тесча Бештос кийрара дог тохалой, шен Ӏаьржачу хьаьжа тӀе шад хӀоттабой, говран шед тухура. «Ма еттахь цу говран шед, кӀел вуьсур ву-кх вайшиъ», — элира шен лекха Ӏаьржа кхолхазан куй кагбеш чу таӀийна вогӀучу Петас. «Тахана а ца тоьхна, кхунна шед маца тухур ю?» — аьлла, Бештос юха шен говран шед туьйхира. «ХӀун дийр ду хьуна хӀета?» — олуш, Петас шен говранна шина агӀор шозза шед тоьхна, шен говр хьалха эккхийтира. Амма дукха хан ялале Бешто говр цунна тӀаьхьа кхиира. ХӀара шиъ иштта оьхуш малх дикка чубуза герга бахара. Шен ненан са далале тӀекхача лаар кийрахь алсам долчу Бештона, хӀинца гуш йолу шен юьртан момсар герга мел таьӀий а, кийрара дог кхоьруш чехка детталора. Кхуьнан бусанийн чӀогӀа са ца гатталар хӀинца а бода болаза хилар дара. Дукха хан ялале кхарна шайн юрт дика цӀена ган елира. Наггахь ирх болу кӀоргуш. Бештона шайн говраш яла йишина ягӀахь, шаьш хӀумма чехка доьлхуш ца хетара. Кхо ша туху а, ца туху а ца хууш, кест-кеста шен говран шед тухура. Кхеран говраш чехка чӀогӀа еттачу бергийн татано бацалахь егачу цепцалгийн екар ца хозуьйтура. ХӀаваэхула ловзуш лелачу эгӀаргашка кхарна тӀекхочуш цкъа лахлой, некъ дика хуьлда шу, бохуш санна, цӀеххьана чехка дека а декий, юха тӀемаш тухий, ген лакхадовлура. ХӀорш юьртан бежана ара кхочу малх къайлабала дика охьакерчинера. Цу арахула наггахь Пеца тӀе охьа а кхевдаш, цӀехьа боьдучу бежан Ӏу Бештой, Бетий кирах къевсина вогӀу ши бере ву моьттуш, саца а сецна, кхарна тӀера бӀаьрг дӀа а баьккхина, кхарна гена тӀехьа хьоьжуш лаьттара, хӀинца-хӀинца нускал далош боху, заман гучубер бу бохуш. ХӀара бежа Ӏу геннахь шена цхьа Ӏаьржа гӀаларт гучудаьлча, юкъахь йолу нохчийн тапча схьа а яьккхина, и кечъе хӀоьттира. Шен дагахь хӀинца уьш схьакхочур бу, тӀаккха ас хӀара тапча а кхоьссина, цара суна гӀаддайча а, йовлакх я кисет тосур ю, Дела даса гӀад, бохуш, вела а къежаш. Шаьш юьртан дикка герга кхаьчча, гонах серий керт йолуш, лаьтташ шайн бахаман кертахь дӀасалелаш адамаш ца гича, Бешто дагна паргӀато хилира. Шен нана еллехьара иштта хир дацара аьлла. Цу бахаман кертахь тӀехьарчу когаш тӀе а хиъна, Бешто гӀеран весал къорзаш хьала а Ӏара, рогӀан цхьацца лерг уьйбуш. Бешто цӀа волар веш санна, хӀинца и вогӀу новкъа а хьоьжуш. Бешто гӀеран цӀийнийн уьйтӀа долчу кора кӀелхьарчу меттара Бешто нана Ракхат къилбехьа а ирзина Ӏуьллура. Цуьнан юьхь дикка иръеллера. Шен таьӀна алаши бӀаьрг цо наггахь бен вовшах ца тухура, иштта наггахь бен са а ца доӀура. Цуьнан гӀевлинга хиъна Ӏаш кхеран лулахо йоккха стаг яра, шен хебаршка иханчу юьхь тӀера кегий бӀаьргаш Ракхатан тӀера дӀа а ца дохуш, нанас йина йиш хилла, кест-кеста цуьнан коьрта тӀе куьг дуьллуш. Ракхатна дехьа агӀор чучча когаш бехкина, Ӏаш молла а вара, цкъа еса дешна а даьккхина, КъорӀа вовшах а тоьхна, наггахь балда меттах доккхуш дагахь цхьаъ доьшуш Ӏаш. И йоккха стаг Бешто цӀа волар веш наггахь корехула керта а хьош, Ӏаш яра. ЦӀеххьана дӀахьаьжча кхунна гира, цхьамма эккхийна валош санна, чехка керта эккхаш, Бешто, Бета. Малх чу буьзна баьллера, са дикка дайнера. Говрара охьа а иккхина Бешто, цхьана бере хӀара говраш дӀаса а озо лохьа аьлла, чехка чу вахара. Бета шен говраш эцна чехка кех а иккхина, лула керта хьаьдда цхьа бер а даьккхина, цуьнан говраш дӀаса ийзо а елла, Бешто гӀеран чу вахара. Чувоьлла Бешто чуьра моллеги, йоккхачу стаги, шу дара кхузахь аьлла, царах цӀеххьана шен нанна улло гӀорта бехк хеташ, цкъа неӀарехь сецира. ТӀаккха йоккхачу стага: «Бешто, хьан волахь хьайн бабин улло, хӀара-м хьоьга чӀогӀа сатуьйсуш ярий», — аьлла, цунах бехказло хилла Бешто, чехка шен нанна улло а вахана: «Баба, ахь хӀун до?» — аьлла, вистхилла. Юххе Ӏачу йоккхачу стеган бӀаьргех кхунах къахетта, хи хьаьддира. Бешто оцу заман чохь РакаӀатан хьажа тӀе куьг дуьллуш, улло охьахиира. Бешто улло хьаьжча эхь ца хетахьара, воьлхуш РакаӀатан тӀеветталур вара. Цуьнан бос байнера, бӀаьргаш гӀехь хих буьзнера, нанна ша ца вевзича. Чувоьлла Бета тӀехьа ши куьг диллина, неӀарехь лаьттара кест-кеста корехула ара а хьош, чехка тӀехӀуттуш лаьттачу маьргаш хенан ойла а еш. ЦӀеххьана дагаваьллачу Бетас кора тӀе а вахана, кхеран жима лампа латийра, чохь гӀехь сирла елира. Цул тӀаьхьа Бешто кхайкхина ара а ваьккхина, Бета цуьнга: «Хьайн нанна юххе хьо чохь саца», — аьлла, вукху накъосташца тӀе а вахана, бусанца йиллинчу метте гӀур ву ша аьлла, дӀавахара. МаьркӀажал тӀаьхьа дукха хан ялале сийра ши говр доьжна йолчу цӀеначу тачанки тӀехь Бусани захало хьахийна молла юкъахь Хизар гӀаьрга кхо стаг веара. Хизар уьш тахана богӀийла хууш цӀера ваьллера. Зудийга баьхкина хьеший Хизар гӀеран сов цӀа чохь бара. Уьш чу баьхкина дукха хан ялале царна хьалха шун хӀоттийра: сискалгӀийна хьовллий, кхаьрзина жижиггий, дуткъ дина чӀепалгашший, башха говза ца дина пулу юкъахь. Учахь кхехка шиъ самовар яра. Чайнаш туьдуш дӀаса лелаш Вахьидан, Хьасанан накъостий бара. Кертахула чехка дӀаса лелаш нах, зударий бара. УьйтӀа юккъерчу гоьзанах кхозуш латийна панар яра. Бутий чохь цкъа юзуш, тӀаккха ира хӀуттуш, йоьлху Бусана хӀинца билггал ша масийна дӀайигна ели моьттуш, чӀогӀа йоьхнера. И кечъян гӀерташ цхьацца зударий, кхуьнан нийсархой мехкарий а бохкура. Кест-кеста чубогӀий баккхийчу зударша Бусанин барт тухура. Лийрах яций хьо цуьнга яхча, цкъа хьайн наха бохург дай дӀагӀо, ца тахь юха йогӀур-кх олий. Цу дешнашка Бусанас кӀезиг ладогӀура. Дукха елхарна иза йиш хила йиснера. Иза мохь хьоькхучуьра саццалц бохуш, совцийна лаьтташ и йига баьхкина нах бара. ТӀаьххьара, кӀайчу дарин коч юьйхина, бутт болу кӀайчу чиллан корталлий теллина, Бусана кечйира. Амма иза йоьлхучуьра тема ца туьгура. Цхьа зама яьлча жима йоьлхучуьра тийна Бусана, шен уллохь лаьттачу эшарпана юха етаьӀна. «Цкъа ара яла вай шиъ, кху чохь садукъаделла-кх сан», — аьлла йистхилира. «Яла дера-кх», — аьлла жоп делла, эшарп хьалха а йолуш шаьшшиъ араелира. Чуьра зударий кху шинна цхьа гӀуллакх ду моьттуш, кхарах шек боцуш Ӏад Ӏийра. УьйтӀа а яьлла Бусана эшарпе арахь жима хьелалой, чугӀо аьлла ша бештон йиллинчу метте а яхана, такхорах юьйлира, шен дуьхьал гӀодамийн цӀов лоцуш. Дукха лаьттира эшарп, тӀаккха цо чу а еана, ша йоьхна кеп хӀоттийна, чехка са а доьӀуш элира: «Бусана бешахула ара а иккхина, хи тӀе боьдучу новкъа дӀаэде, ас ша юха ийзо ша». Чуьрнаш чӀогӀа боьхна хьаьвзира. Бусанин нана, хӀинца билггал шен кӀентан ша я майрачо Бусана юьйр ю аьлла хеташ, елха хиира. Шеца ши накъост а ваьккхина, Вахьид Бусана едда бохучу агӀор ведда тӀаьхьа вахара. Хьасан шайн борачу шина алашин нуьйраш дехкина, шеца цхьаъ ваьккхина, чехконца Бусанин тӀаьхьавелира. Кху керта гулбелла кхера бу боху нах маьӀ-маьӀнехула Бусана лаха дӀаса хьаьвдира. Иштта цхьаболу баккхий зударий а хьаьвдира. Зудийга баьхкинчу баккхий нахе кхара Бусана еддий ца хаийтира. И хьеший шайн хӀума а юуш цхьацца къамелаш деш, Ӏара шаьш долчу веана ХизаргӀеран цӀийнан хьалхарчу воккхачу шина стагца. ХӀара хьеший цӀенкъа тийсинчу кузашна тӀехь Ӏара, чуьччу когаш бехкина, боккхо го бина, шайн дагахь хӀинца шаьш юуш йолу хӀума йиъна девлча дӀагӀора шаьш бохуш. Амма Бусана шайн бешарчу такхора юккъехь хьама йоллура, наггахь цӀов дӀатоттий, кертал арахьа готтачу урам новкъа дӀаса хьоьжуш. Кхунна тӀехдолуш, кхунна тӀедогӀуш адам дацара, кхунна цхьа а адам дуьстахула ца хезара. Бакъду, кхунна кху юьртахь маьӀ-маьӀнехь шена гена доццуш жӀаьлеш летам хезара. ЦӀеххьара Бусанина хезара аьрру агӀор кху готтачу урамехула кертаца шена тӀедогӀучу адамийн гӀовгӀа. Уьш виъ стаг вара. Уьш бара Бетий, Зигарий, Рашидий, Хьамидий. Уьш куйнаш бӀаьргаш тӀе а теттина, шаьлтанаш тӀе куьйгаш дехкина, тепаш дуьххьал Бусана йолчу такхора тӀе богӀура. Царна кхуза бахка арабевлча, эвла юккъехь хезнера Бусана яда а едда, цуьнан нах и лоьхуш бу бохуш. Цундела хӀара шаьш гучубовларна кхоьруш меллашший, тебашший лелара. Тебаш текхаш шена цхьа адамаш тӀедогӀу санна хетта Бусана шекъелара, уьш шайца бешто волуш я воцуш, ша дӀайига боху цуьнан накъостий бу аьлла. Серло а хиллехьара Бусанина уьш бевзар бара. Амма стигалахь наггахь бен гуш седа а боцуш, Ӏаьржо хиларна Бусанина хӀорш маса стаг ву хууш, уьш ма-барра ца бевзара. ТӀе бета гӀар дика са ца гуш, коьллахий, нехан кертахий тийсалуш, меллаша богӀура. Бусана хӀинца кхераеллера шайн нахах шайна тӀе цхьа саг кхаьчна, ша бахьанехь цхьа зулам даларна. ХӀун гӀуллакх ду Бусана кхера? ХӀорш-м гучу ца бовла а ма мегий. ХӀунда бовлура хӀорш гучу, жима Бусани дог дохо а, бешто дог лазо а? Ца бевлча ца мега хӀорш гучу? Хилча ца мега сел дог Ӏовжийна, сел гӀийла йисинчу Бусани тховса аьтто? ХӀан-хӀа, Бусана хӀинца гучуяьлча товр дац. ХӀинца бета гӀар шена тӀебаьхкича Бусанас эр ду: «ХӀунда хьеделира шу? Цхьана маьӀӀаргона вай гучудовлуьйтур-кх аша». ТӀаккха бетас: «ГӀовгӀа ма ехьа, Бусана, цхьана хозуьйту ахь», — аьлла, цуьнан пхьарс лаьцна, хӀорш берриге а бета гӀар тогӀи чохь таьллашкахь йитинчу хӀургон тӀе а бахана, шаьш кхуза бахкале барт ма-барра, цхьаьллиг цхьаъ шек ца ваьнна волчу цхьана генна орца кӀотар баха чехка юьртах лелхар бу. Бештона и хуур ду. Тховса шайн нанна дикка гӀоле хилча паргӀатваьнна волу Бешто шен динах кхарна тӀаьхьавер ву. Уьш гена бовлале схьа а лаьцна, шайн говр цхьана накъосте елла, пургон тӀе а хиъна, иза Бусанех кхетар ву, кхуьнца болчу накъосташа цхьацца бегаш беш. ХӀорш берриш бела а буьйлуш, чӀогӀа къерлучу синошца цу кӀотара дӀакхочур бу. Цул тӀаьхьа кхо де далале даьлча, Бешто наххий, Бетин наххий шайн юьртахь бу боху тхьамданашший, дика наххий вовшах а тоьхна, Хизар-ГӀаьрца машар а бийр бу. Там товр дийр ду. ТӀаккха замой бахана кӀотарара Бусана юьрта Бешто-ГӀеран цӀа а ялийна, Кирхьана тӀаьхьа а хӀоттийна, дийнахь а, буса а ловзар дийр ду. Керта оьхучу кегийчу, баккхийчу наха, цамгар яйъелла Ӏуьллучу ракаӀат йолчу чу а оьхуш, Бештона далийна нускал декъалдийр ду. Дика сахьт дойла, АллахӀ цӀе йолчо хьан даго къобалдечу тайпана тӀаьхье беркате йойла бохуш. Ловзар дӀадаьлча, нах шай-шай чубоьрзур бу. ТӀаккха Бусаний, Бештосий масийтта шарахь чӀагӀбеш шаьш вовшашца тесна безам шайн жимачу цӀа чохь мерза буур бу, вовшийн дагара а дуьйцуш. Бештос кест-кеста: «ДӀадаханарш-м вайшимма мел хало хьегахь, дӀадевлира, Бусана, хӀинца вайшиъ цхьаьна ду-кх, хӀинца вайшиъ ваьшшин дегнаш дукха лехнарг кхочуш хилла ду-кх», – бохуш. Цундуьхьал Бусанас эр ду: «Со тоха ца еллехьара, хӀара иштта-м хир дацара хьуна, Бешто, хӀинца хаьий хьуна суна хьо дукха везаш хиллийла?» «Хаьа, хаьа, сан жима Бусана, хаьа, сан хаза Бусана», – эр ду. Иштта хир дара хӀинца Бусанин тӀебогӀучу БетагӀара цхьанне гучу а ца бовлуш, аьтто а баьлла хӀара дӀайигча. Бусана йолчу такхоран тебаш схьабогӀу БетагӀара, шайн дуьхьал йогӀу адамийн гӀовгӀа а хезна, чехка нехан керта а лилхина, лаьтта бертал бийшира, цара ца белла бен са а ца таӀора. Бусана кхечу агӀор тӀебогӀучу нехан гӀовгӀанаш шена хезча, меттах а ца хьовш, наггахь дай са а доӀуш, дӀатийра. СхьавогӀучу шина стагах цхьаъ: «ГӀирма-солда, гуттар а ца догӀу кӀоце нускал бохуш ца хезна хьуна?» – аьлла, велавелира. Цунна-м и хир я ца хир, къанвеллачу масийнах дера ца хуьлу иза, тховса Бусана а яхана-м, цуьнан накъост велавелира. Масийна иза а дера ца хуьлу, Хизарна моьттург чекхдер ца дели. Хизарна хӀун моттара Ӏалбиг? «И-м ас дуьйцур ду хьуна, схьайтал и цӀе», – аьлла, Ӏалбиг шен чӀогӀа томкана цигаьрка а латийна, юха элира: «ЦӀа а вахана ваьшшиъ хӀума а да ца воллу, хӀара цигаьркаш оззалц кху керта юххе охьалахло вайша». «Лахло, ГӀирма-золтас», – аьлла, хӀара шиъ Бусана йолчу такхоран гена воццуш, керта юххе охьалахвелира. ТӀаккха Ӏалбига шен къамел дӀадолийра. Селханца томара маьждигехь тхо делкъан ламазера а даьлла гулделла Ӏаш, Хизара къамел дира-кх, жа доло безам бу шен бохуш. И хилла хьуна шен йоӀ жа долчу масе а елла, цунах вакхаваллаш. ХӀинца хаьа суна иза цо цунна аьллийла. Иза ахлом къайлаха дуьйцуш дан гӀерташ хилла Хизар, аьлла, ГӀирма-солда шен гӀо йоху цигаьрка тоян вуьйлира. Хизара-м нахана хӀун ду ца хууш доккха цхьогал дай. Цуьнца хьогаллал-м тховса Бештос, Бусанас дохий моьтту суна дерриг къайла а даьлла. Цу шимма Хизаран цхьогаллал варъанар дохий, и шиъ къайла а дера даьлла. Ца даьллехьара хӀинцале ВахӀидарна Бусана каро хан яра, аьлла, Ӏалбига шен цигаьркан боккха кӀур а баьккхина, чу туьйхира. РакаӀат нагӀехь йистхуьлуш паргӀато хилча, кхунна улло Ӏан молла вистхилар тӀехьа лаьттачу Бештога. ХӀинца ракаӀат нагӀ дика гӀоле хилла со дӀавахча хӀун дара те? ХӀара хӀинца-м цхьа дика паргӀат ю, хьан гӀуллакх хир ду, дӀавахча мегар ду хьо-м, аьлла, Бешто къамел хеташ, кхеран керта говран дур деара. Оцу минотехь кхеран уьйтӀахь «Бешто!» аьлла мохь белира. Бешто шен дагахь сан накъостий бу-кх уьш, аьлла, чехка ара иккхира. «Бешто, хьо вуй хӀара?» аьлла, тӀе а чевхаш, шен накъостаца цхьаьна кхеран керта иккхина Хьасан вистхилира. «Ва, со ву хӀара-м, охьадисса», аьлла, Бешто шайна тӀе волавелча. «Ахь хӀун дай, хӀокху Делан сохьтаха зуда схьалол хьайна хьайн са дезахь», аьлла, Хьасан говрара охьа а иккхина, шаьлтана тӀе куьг диллина, кхеран чу волавелира. «Вай, дӀавалахь, шу хьерадевлла, я ийгӀина?» Хабар-м дуьйцур дацара аьлла, Хьасанан накъост говрара охьа а иккхина, Хьасана тӀаьхье чу хьаьдира. «Соьгахь шу зуда яц, и чохь Ӏуьллуш цомгуш тхан нана ю, и кхерор ю аша делла ду шу долу дух», аьлла, Бештос пхьаьрсаш а даржийна, Хьасан, цуьнан накъост чу воьдучуьра юхатеттира. «Вай, хьан да вала хьакхийца, хьуна хӀун моьтту? ДӀавала, дӀавала тхуна хьалхара», аьлла, Хьасан шаьлта а яьккхина чугӀоьртира. Ма дийца хьашт доцурш, дӀадовла сан кертара. Соьгахь шу зуда яц, кхунах цхьа зулам дан гӀерта шу. Эхей, кӀилло яӀ, и зуда хабар гой хьуна со дуьйцу, аьлла, шен шичо бештон шаьлта айича, Хьасана: «Ахь ядор яра сан йиша, ахь хӀиттор дара тхо юьхьӀаьржа», олуш, бештон коьртах шаьлта туьйхира. Бешто сов чӀогӀа бӀагор беана хьаьвзаш, го боккхуш, шайн учу къаркъала охьавуьйжира, шайн лаьттара ши ког садаьллачу стаг санна, дӀаса а хоьцуш. Кхеран гӀовгӀанаш а хезаш, аравала кхера а кхоьруш Ӏан молла, тӀаьххьара ара иккхина учу велира. Бешто меттаваза Ӏуьллуш вара. Хьасана-гӀар бешто шайн карах велла моьттуш, чехка шайн говрашка хевшина, кех лилхира. Молла бӀаьргаш къаьрзина цецваьлла лаьттара. Цкъа шена а гуш кех лилхина Хьасана-гӀар тӀехьа хьош, тӀаккха наггахь са а доккхуш Ӏуьллучу бештога а хьош. Шайн кертахь яьлла гӀовгӀанаш а хезна билггал и хӀун ду ца хуу, кхераялла Ӏаьрра каӀат, иштта кхераялла цунна уллохь Ӏан йоккха стаг ворженна санна эгайора. Дикка саметта а деана, бешто хьала а гӀеттина, моллас лаца а лаьцна, чу вигира. РакаӀат йолчу чуволучу бешто корта белшаш тӀе а биллина, цхьа агӀо а оллина вара. Бештон шаьлта коьртана агӀо лоцуш кхеттера. Цуьнан юьхь меллаша цӀих юьзна, дикка къаьсташ яцара. Верриге цӀийш вуьзна лаца а лаьцна чувалуш волу шен кӀант вевзина РакаӀат шен долчу гӀоранца кӀегар хиира. Цуьнан юьхь къаьрзинера. Цуьнан бӀаьргаш оцу бӀаьрга негӀар тухучу ханна хих буьзира. Иза йистхилар меллаша. «Бешто», — аьлла, шозлагӀа иза цхьа ала юьйлира. Амма кхин йист ца хилалуш, дог лоцуш, шаьлта шена Ӏоьттича санна, охьамехара. Вуьшта цамгаро чӀогӀа ницкъ бина, кӀел йисина йолу РакаӀат, шен кӀантана цӀеххьана кхайкхина ара а ваьккхина, чевнашера ла а ца делла, са а даьлла йисира. Бештонний, цуьнга юьхь юьлуьйтуш волчу моллиний, бештон коьртах еха кум лоьхуш йолчу йоккхачу стаганний РакаӀатан са даьллийла ца хаьара. Моллас йиллина тоьарг юьхь цӀанйина, йоккхачу стага чов гатанца дӀа а йихкина, бешто РакаӀатана тӀеволавелира. ХӀара тӀевогӀуш РакаӀат хӀун дан теша аьлча санна, цуьнга хьаьжжинчу моллиний, йоккхачу стаганний РакаӀат са даьлла Ӏуьллийла хиира. Йоккхачу стеган шийла мохь белира. Бешто воьхна цкъа юха хьаьжира, ткъа йоккха стаг шел хьалха а эккхаш РакаӀатана тӀехьаьжча, дӀахьаьжжинчу цунна шен нана еллийла хиира. «Баба, баба!» — аьлла, Бешто шен корта а лоцуш РакаӀатана улло вуьйжира. ТӀаккха хьала а айвелла, шен ненан юьхь тӀе куьйгаш хьокхуш, кхо юха а элира: «Баба, баба, ахь хӀун ди? Баба, ахь хӀун ди?» Кхуьнан бӀаьргех мел хи хьаьдира. Ненан са даларо кхуьнан шен коьртах хилла чов йицйинера. ХӀара цунна улло а воьжна, воьлхуш Ӏуьллура. Бусан йолчу такхоран гена воцчу охьалахвелла Ӏан ГӀирам-Солтий, Ӏаьлбигий шаьшшинна цигаьргаш оьзна а ваьлла, хьала а гӀеттина дӀаволавелира. ГӀирам-Солтел хаьнна жима къено волу Ӏаьлбиг вела а велла, шен тӀаьхьа хӀоьттинчу дайша боларехь вогӀучу ГӀирам-Солте вистхилира. Кхин ца хаьа суна, ГӀирам-Солта, Бештон кара нускалам кхаьчна. Уйт, да валца меана делахь. Тховсалерчу цхьана буьйсанна делахь хьуна я суна йоцу. ХӀан, Ӏаьлбиг, реза хир варий хьо? — аьлла, шена хьалха воьдучу Ӏаьлбиган белшах куьг тоьхна, ГӀирам-Солтас юха а элира. Дела да, Ӏаьлбиг, ма нисъеллий, кочий ярх Бусан ямткъа. Гинерий хьуна Ӏаьлбиг ловзаргахь, шен шуьйра накха тӀе а баьккхина, баццан техка а техкаш хилла йолуш. ДӀавалахь, ГӀирам-Солта, вайшинна тховсалера наб еа гӀерта-кх хьо, — аьлла, Ӏаьлбиг велавелира. Я муххале а йовр яра тховса наб, да валарг Бусан вайгахь йолуш йовш елахьара бакъахьа дара-кх. Кхоьруш кийрара дог детталуш делахь а, кхара дуьйцург хазделла, Бусан ша йоллучохь ела а къежаш лаьттара. Нехан керта бертал Ӏохку БетагӀар, вовшан муьшкаш теӀош, цергашца балдаш лаьцна, буьйлуш Ӏохкура. И ши стаг дӀавахча, БетагӀар меллаша кертал сехьа а лелхина, Бусанина тӀебаьхкира. И йолчу серий кертал сехьа иккхинчу Бетас гӀо деш, Бусан кертал дехьа яьккхира. ТӀаккха ша дехьа а ваьлла, Бусане пхьарс лаьцна чехка дӀаволавелира. Кхеран цхьа накъост кхарна хьалха велира, Зикри, Хьамиди тӀаьхьахӀоьттира. ХӀорш кху гоччу ураман новкъа дукха гена бовлале кхарна говрашкахь шайн дуьхьал цхьаъ нах бохуш санна хийтира. Говрашкахь вогӀург Хьасанний, цуьнан накъостий вара, Бусанех дог диллина, баккхийчех дагавала шайн цӀа вогӀу. БетагӀар шайна уьш хаа ма-белли, шаьш тӀекхаьчча кертал дехьа лелха буьйлира. Амма цӀеххьана ХьасанагӀар тӀе а кхаьчна бисам бисира. Бусана юкъахь БетагӀар шайна бевзачу Хьасанний, Цуьнан накъостий говранашкара охьа а лилхина кхарна тӀаьхьа дира, кхарна дена бохуш шаьлтанаш эхна. Бусана йоьхна бетах хьаьрчира. Бета иза а эцна кӀегар волавелира. Кхуьнан накъостий шаьлтанаш эхна Хьасан-гӀарна дуьхьало ян буьйлира. Хьасанний, цуьнан накъостий кхарна тоха масуьтта шаьлтанаш ластийра. Амма хӀара шух дӀаса а хьодий, церан шаьлтанаш кӀел шайн шаьлтанаш а тосий, ца кхеташ бисина буьсура. Бетин накъосташа Хьасан-гӀарна вуно атта шаьлтанаш етталур яра. Делахь хӀорш Ӏадда ма Ӏара, тӀейогӀучу заманна шайн хин болу захалш уьш хеташ. Царна шаьш тухур ю моттуьйтуш, тоха а ца тухуш. Иштта хьерчаш хӀорш кӀегар бохуш Бетина дагадеара уьш хьерча чохь битина, Бусана кӀелхьара яккха. ТӀаккха Бета къевлина Бусанин пхьарс лаьцна ведда вогӀуш, дукха генавале урам новкъа схьа ца ван, нехан керта эккха сецча, кхунна гира шайн дуьхьал вогӀуш Бусанин ваша ВахӀид. ВахӀид тогӀи чохь цхьа шеко шеца йолуш, теллаш кӀел лаьтташ хӀургон ю аьлла, мотт хилла вогӀуш вара. Амма Бета-гӀарна дика кӀерга кхаьчча, уьш ма-барра бовза а бевзина, цергаш хьакхийна, шаьлта беттара а ийзош, кхаьрна чу хьаьдира. Бусана чӀогӀа йоьхна мохь ца хьакхалуш, йист ца хилалуш йиснера. Шен тӀаьхьаьдда вогӀу ВахӀид вовза а вевзина, Бетас Бусана шен тӀехьа а лаьцна, юха а кӀегар а волуш, шаьлта а яьккхина, ВахӀид кхеро дагахь мохь туьйхира. «ТӀе ма воьллахь, тӀе ма воьллахь, везачу Делора ву аса хьо шаьлтанца ворур», — аьлла. «Ахьа-м ворур я ца ворур кӀилло, аса хьох вай билггал ворур», — аьлла, Бетина тӀекхоччушехь ВахӀида цунна шаьлта ластийра. Амма кӀегар воьду Бета къаркъал охьа а воьжна, шаьлта Бусанин коьртах кхийтира. «Вай, Дели, вай, ВахӀид, екъа ахь со», — олуш, Бусана Ӏаьржа бӀаьга ворхӀавезина, яхлуш къаркъал охьаюьйжира. Шен йишина шен карах шаьлта кхаьчча, воьхна, юхаиккхина ВахӀид Ӏадийначу санна лаьттара, аьтту буйнахь кхозуш ерриге цӀийш юьзна, шаьлта а йолуш. Хьалаиккхина Бета хӀара ирча сурт гина, «Эххей, цӀе йожу хьо белха», — аьлла, Бусанина тӀекхийтира. Бусана берриг хьебиллина, са даьлла Ӏуьллуш шен гича Бетас, нехан керта а иккхина, хьаьдда вахана хьерчаш бохкуш шен накъосташна уллохьа а таьӀна, мохь туьйхира. «Зикар, ва Зикар, дӀабахийта уьш! Бусана ВахӀидан карахь чевнаш хилла, кӀел йисна». Бетас оцу меттехь Бусана ялар царах лачкъийра. Дов дахдаларна а кхоьруш, кхин цхьа зулам даларна а кхоьруш. ХьасанГӀарна мохь тоьхна Бета вовза ца вевзира. Уьш ЗикаргӀара шаьш паргӀат бича Бетина етта дагахь, кху агӀор урам новкъахула схьахьовдира. Амма уллохь ВахӀид лаьтташ, елла Ӏуьллучу Бусанин тӀем кхечира. Ша тӀекхаьчча Хьасана: «ЮьхьӀаьржа хӀиттий кху шайтӀано», — олуш, ша Бусанина айина мийра, и елла Ӏуьллийла а хиъна, юхабаьккхира. Цу дешнаша меттавалийначу ВахӀидан сурт хӀоьттира, цхьаболчу баккхийчу, кегийчу наха, ша, шен ваший, Хизарий, эвла юккъехь моссазга шайна тӀе пӀелгаш хьийжош. Хизар, цуьнан бераш къонахий бу моттара. Шаьш къонахий хиллехьара, нахана делла дош кхочушдан шаьш бохучунна шайн йоӀ тӀеерзор яра. «ХӀай эхь, стаг хуьлу шен доьзалхо шен лааме ца верзавелча», — бохуш санна. ЗикаргӀара Бета лаьттачу керта а лелхина, бевдда нехан керташкахула тухийча лелхира. ТӀаккха Бета Бусана ВахӀидан карахь еллийла а хоуьйтуш, шен накъостий цӀа а хьовсийна, ведда Бешто волчу вахара. Шен нанна юххехь гӀийла Ӏаш волчу Бештона цӀеххьана Бусана яло бахана шен накъостий дагабаьхкира. ТӀаккха кхунна хийтира, нагахь уьш гучубовлахь, я Бусана а эцна дӀабоьлхуш царна орца тӀекхиахь, со бахьанехь ма бохам хир бу-кх царна. Со царна тӀаьхьа ваха веза, баба аса дан накъосталла доцуш елла дӀаяьлла, аьлла. Моллига чохь Ӏе аьлла, йоккхачу стаге шайн лулахошкий, гергарчаьргий ракаӀат дӀаяьллий хаийта цхьаъ вахийтахь, ша хӀинца схьавогӀу аьлла, Бешто меллаша аравелира. ТӀаккха шен куй тӀе а озийна, учехь Ӏуьллу нуьйр схьа а эцна, шен дазделлачу дегӀаца меллаша божаллин неӀаре вахара. Нуьйр арахьиттина божалла чу вахана, сирник латийначу Бештона гира, биъ ког Ӏад санна булуш дӀаса а хецна, божаллин юккъехь елла Ӏуьллуш шен говр. И говр тахана Бешто КӀотара вахана волуш, цигахь яжо юьгу аьлла, чӀогӀа хехкарна, цул тӀаьхьа Бештос цу орца кӀотарара дуьйна кху шайн цӀа кхаччалц хаьхкина яларна, ницкъ чӀогӀа хилла еллера. Бештона Ӏаьржа бӀагор бера и сурт гича. Иза кху елла Ӏуьллучу шен говра тӀе бертал а воьжна, ша цхьаъ бен кхин са долу дегӀ доцучу божалла чохь цхьаннех ийза ца луш велха волавелира. Чохь елла Ӏуьллучу шен нанна, Белла Ӏуьллучу кху шен динна а. ХӀара дин Бештона шен са санна безаш бара. И эцна сахьт далале Ловзар-гӀоьнна чохь нах цецбуьйлуш и дин хьовзийна охьахиъча, Бусанега ша дуьххьара сакъерийна дела. Кхеран чохь чубаьхкинчу зударийн белхар доладелира. Бешто цхьанна а мичахь ву ца хаьара. И ван божал чохь вара, дог Ӏаба а ца туьгуш воьлхуш Ӏаш. Юха а цӀеххьана шен накъостий дага а баьхкина, Бешто меллаша хьала а эвелла божал чуьра аравелира. Бешто кӀетӀа а кхаьчна, шайн утарма схьа а лаьцна, дӀахьаьвсаш волуш хӀара волчу хьаьдда вогӀу Бета кхунна тӀеӀоттавелира. Вехьа а вехьаш вогӀучу Бетас Бештона хилла лаьтта бохамаш ца хууш, ша кхунна тӀекхоччушшехь элира: «Бешто, хӀара ирча болх бу! Бешто, хӀара ирча болх бу!» «ХӀун хилла? ХӀун хилла?» – олуш Бешто утармица дӀахӀоьттира. «Бусана елира-кх Вахьидан карах». И дешнаш шена хеззашехь Бештос, буьйцучу дашо дагийначу санна, шен даг тӀе куьг диллира. Цуьнан бага цхьаъ араволлуш санна, гӀеттинчохь йиснера. Иза шершина утармица охьавахара. «Бешто, Бешто, ахь хӀун до? Бешто, хьуна хӀун хилла?» – бохуш, Бета цуьнан гонахьа хьаьвзира. И хӀун ду хьажа, Бештон хи да Бета чу хьаьдира. Сийне чу ваьллачу Бетин елла Ӏуьллу ракаӀат гира. ХӀара меллаша юха а ваьлла, сенийн неӀарехь лаьтта чуьйнан гӀумагӀа а эцна Бештона тӀехьаьдира. Ша тӀекхоччушшехь Бетас наггахь са а догӀуш, аркъал вежна Ӏуьллучу Бештона юьхь тӀе хи туьйхира. ТӀаккха корта хьала а ойуш бага хи доьттира. Дукха хан ялале Бешто жимма меттавеара. ТӀаккха жимма хи мелча, цунна дикка са чу деара. Бета ша кӀегар хаьича, Бешто утармех букъ тоьхна, Бете хьаьжна меллаша вистхилира. «Бета, хӀун боху ахь, Бешто?» «Бета, хьох эхь хета суна, Бусана йийна аьлча, и ла а ца делла, са даьлча санна, со охьавожарна. Бусана ялар ахь суна хазийча, сан дегӀе цхьа лазар иккхира. ХӀуъа хаьддехь, сан керара цхьа хӀума хедира. Суна цкъа а дӀа ца дайна долу ан хӀоьттина, со цо талхор ву. Со телхина ваьлла стаг ву. Аттам ца хӀоьтти хьуна суна и ан. ЛадогӀахь, Бета, чохь елла Ӏуьллуш сан вина нана а ю. Сан ваша санна суна дукха беза сан дин а божалли чохь белла Ӏуьллу. Сайн сил дукха еза Бусана а шен вашин карах елла Ӏуьллуш ю», – аьлча, Бештон бӀаьргех мел даккхий горга хинтӀанамаш луьста эгадо делира. Кхуьнга ладоьгӀуш, кхунна тӀаьхьа лаьттачу Бетина-м, кхуьнах къахеттахь охьавоьжчхьана а, оьхуш дара даккхий бӀаьргех луьста мел хинтӀанамаш. ШолгӀачу дийнахь, цу хиллачу девнан юкъа, кху юьртахь бу боху баккхий нах а, тхьамданаш а буьйлира. Цара и дов пхоьалгӀа тӀедалале дӀа а дерзийра. Бешто меттахь шина кӀирнахь Ӏиллича, цуьнан коьртах хилла шаьлтан чов йирзира. Амма цунах хьалха а велла хьалайвелча, Бештона хӀоьттина ан дӀа-м ца делара. Бештона шена хиллачу бохамаша, хӀоьттинчу эно чӀогӀа ницкъ бора. Цо беш цхьа а тайпа болх а бацара. Иза маьждигна дӀаволавелира. Цо хӀума а кӀезиг юура. И ша юуш ерг шен гергарчу нахе а вуьдий, я бевзачу нахе а вуьдий юура. Цу тайпана Бешто 12 шо дӀадаьхьира. ХӀара нахаца уьйр кӀезиг йолуш вара, вистам хӀара ца ваьлла бен ца хуьлура. Юьртахь наха долийра хӀара телхина бохуш, дӀа дукха хан ялале хьераваьлла бохуш делира. Цхьана дийнахь кхуьнга Бетас элира: «Бешто, наха хьо хьераваьлла бохуш дуьйцу, со волчу схьа а волий, хьайн маж дӀа а яккхий, соьца чу ара а волуш Ӏехьа? Бакъ ду, Бешто, со да волуш долу хӀума аса хьуна кхуориг ца хилар», – аьлла. И шега аьлча, Бетина тӀе а кхетта, Бешто вех вилхира. Бештос ца дира Бетас шега аьлларг. Иза массо а хӀуманах дог даьллий, дуьненах чам байний вара. Бештос шега Бетас наха хьераваьлла боху аьлла дийцичхьана, кест-кеста ша шега олура: «Вала а ваьлла-кх со хьера. Нах суна ца беза, дуьне суна ца деза, ваха суна ца лаьа. Ас цхьаммо а ца лелориг леладо. Нагахь со хьера ца ваьллехь, волуш-м волу». Бешто шен ненах, Бусанех, динах ваьлчхьана, деш хӀума а доцуш вакъа а велла, кест-кеста шен наний, Бусаний йолчу кешнашка а воьдий, велха а воьлхуш лелаш вара. Дерриге а гӀуллакх Бештон кешнашка вахар дара. Цуьнан синкъерам и бара. Шена и бохам баьлла тахана 15 шо кхочуш Бешто, ша хӀинца воьлхуш Ӏуьллуш кху кешнашка велха веанера, ша хӀинццалц а ма вара. Бешто ша бертал Ӏуьллучу Бусанин коша борза тӀера хьалайвала вуьйлира. Амма иза нийсса ира ца хӀотталуш, Бусанин шира баьццара чурт лаьцна кхозавелира. И чурт чарпазийн суьрташ тохкуш, пошмакхийн, тукран суьрташ тохкуш, кечдина дара. Ша дакъаза ваьккхина и доккха де дуьхьал тесира Бештона. ХӀара хӀинца ша лаьттачохь цхьа куьг даг тӀе а диллина лаьттара. Кхуьнан цхьана агӀор шен чов хиллачул тӀаьхьа елла шен нана дуьхьал туьйсура, вукху агӀор Бусанин ер дуьхьал хӀуьттура. ТӀаккха кхунна дуьхьал тесира шен елла говра а, цунна тӀекхетта шен велхар а, Бусанин ер шена хезча охьавожар а, цул тӀаьхьа ша талхар а. Цхьана куьйга чурт лаьцна лаьттачу Бештос, цӀеххьана шен бага цхьа якъалуш санна а хетта, шен даг тӀе диллина куьг шен ехачу Ӏаьржачу можа тӀехула бете даьхьира. Амма хӀара оцу заманчохь цӀеххьана Ӏаьржа бӀагор хьаьвзина, дегӀера ницкъ дӀа а болуш, Бусанин баьццарчу барза тӀе аркъал охьа-м вуьйжира. Оцу заманчохь кху кешнашна гена йоцчу басахь йолчу кӀотарарчу жимачу маьждигехь делкъана ламазан молла кхайкхира: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар», – аьлла. Дин чӀагӀдеш, нохчийн Ӏадат чӀагӀдеш кхойкху и молла Бусанин коша тӀехь Ӏуьллучу Бештона ца хезира. Бешто садаьлла Ӏуьллуш вара, ши ког, ши куьг наса а тесна. ЛадогӀархо, ца хаьа ахь хӀун боху-м. Бакъ ду, суна хетарехь, хьал ду кхаа дезна. Хизар Бусана жа долу масе яла дош ца деллехьара. Хизар, цуьнан кӀентий и дош кхочушда ца гӀертинехьара. Кхераяларх елла ракаӀат лийр яцара. Хехкарх ницкъ хилла Бешто говра лийр яцара. Шен вешин карах Бусана лийр яцара. Церан баларш ла а ца делла, ан иккхина, цу сингаттамо талхийна Бешто лийр вацара. ЛадогӀархо, догӀахь кху ирчу балхе ла. Таллахь, ладогӀархо, хӀара гӀуллакх даггара ойла еш. Аша ладоьгӀниг дара СаӀид Бадоев язйина «Бешто» цӀе йолу дийцар. Шуна дешнарг вара Халид Тагириев.